Lia, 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 eh. Lia, lia, ku mandomame, eh. Lia, lia, eh. Ku mandoma, lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, ku mandomame, eh. Mandomama, lia, lia, eh. Mandomama, lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, ku mandomame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, ku mandomame, eh. Mandoma tanga lia, lia, eh. Ku mandoma tanga lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, ku mandomame, eh. Ku mandomame. Lia, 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 eh. Lia, lia, ku mandomame, eh. Beto bu tulomba. Oh, bu tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Beto bu tulomba. Oh, bu tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Oh, bu tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Oh, bu tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Mama wa Ndombi. Kuna mpemba, kuna katekele kuna mpemba. Mama Kimpa. Kuna mpemba, kuna katekele kuna mpemba. Mama Polo. Kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Oh, bu tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Oh, bu tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Kuna mpemba, kuna katekele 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 kuna mpemba. Oh, bu tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Biba bieto mwizu bikwiza. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Ila dimbu mwizu bakwiza. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Bakokotelelo mwizu bakwiza. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Balemba mwizu zikwiza. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Makesa ma Kongo mwizu makwiza. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Mfumu za mbongi mwizu zikwiza. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Mabingu lelo mwizu bakwiza. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Tata yo kuna fula, eh. Kuna fula, eh. Tata yo kuna fula, eh. Tata kuna Fula, eh. Tata yo, kuna Fula, eh. Oh, kuna Fula, eh. Tata yo, kuna Fula, eh. Tata yo, kuna Fula, eh. Tata yo, kuna Fula, eh. Mama Ngunga tole kuna Fula, eh. Tata yo, kuna Fula, eh. Nengwa Fulu yo, kuna Fula, eh. Tata yo, kuna Fula, eh. Bakwizila batata, eh. Mu lulendo bakwizila batata, eh. Mu lulendo bakwizila bamama, eh. Mu lulendo bakwizila bamama, eh. Biba bieto tutele mbila batata, eh. Mu lulendo bakwizila batata, eh. Biba bieto tutele mbila bamama, eh. Mu lulendo bakwizila bamama, eh. Balongo tukubamane, tubongele bibuka batata na bamama. Babakamane mu buntita bwa nsangu, lutariri kintwari ha kati dieto. Za ku malo, za kimona mwesa, peleko ku batikiri kilokela, ngati weko, bakamane mu nsangu buna yini ntangu yifweni, mu songasana peleko, mu sa zo ha meza, buna batata bamama tusileno lemvo. Tutondele. Ngeta wawirikila pi ni nsangu, yeka ha mbongi twena, nsangu ka zimanga ka ko bungu twena na ntwarisi kumi dia mina, weti songa mvilukulu luzolo lwa bantu hata bantu, makedi ka mpemba bulembo bwa ntima tumana luzabu ngangu mfonka, buna nsangu ha mbongi peleko bunzonzi ka bukondwa ka ko. Buna batata na bamama, tabeno mu luwawanu, tabeno basikama, ngati tata Mampungu Tulendo katubakila ndandu peleko. Mio mi katula mu beto ngati tabakula mio, mia vundumuka mu zaba mia sansa na mu zaba mia sarila. Bungu, na mingi mitama kututurila, na mingi mitama kututimuna, mu bungu dia kondo kwa zaba, mu kwe yende kwa mwendo buna. Ka bwabu batele babeleke, muntu ka muntu, fweni bakula kati diandi, fweni bakula mia tula tata Mampungu mu yandi, ngati kanunga. Bungu tata bu katula mio, mia mionsono mu yandi, ni bwenti bu kamutambika mu kwizi mia sarila, mu kwizi nungisa. Ka beto bu twiziri, twizi tula, mio mia tula tata Mampungu Tulendo mu makati meto, tumeni mia karisa manima, twizi fundikila kwa mia mu nza, mita yizi bwana, mia musuni. Bwabu ni bu butama songa, ti tabele takala, tabakula makati meto, tasansa makati meto, ngati takula mu bumpungu, takula mu mpeve. Bungu tame kula mu mpeve, tame bâ luwawanu na mpeve, tama banza mpasi ka zivutu bâ ko, ka tuvutu kwe pamukini madiambu ko peleko, ka tuvutu kwe timuki ko, mu ntimukunu yi tutama timukina. Buna batata bamama tasarileno ngolo, tasikameno, ngati nungunu yabâ. Beto ku lusambulu tutama kwenda, ka bu tuta kwenda ku lusambulu tuta kwe dingila bia musuni. Peleko, wuta kwenda ku lusambulu kuta baka bia musuni ko fwemene, nti ha sambila kwa ntama mpe na batika mu sambila ni bakaka ko nzakale kwani. Ambe batata bamama, tama banza ndoko yena. Bungu nge ku lusambulu koko kukwe zangurila mpeve aku, nge bia musuni ta kwe dingila. Koko keti kwe dingila bia musuni, kwe tula, bangwala dinga bata kwe dingi, nge mu nzo kwa bwa tolo. Ka ku lusambulu kwe bia dingilaka. Abe bitini biena bia kabana. Batama kwenda ku lusambulu ni mu kwe sansa mpeve ya tula tata Mampungu Tulendo mu nge ngati ya kula wenda ku mantwala. Bu wele ku musuni ni mu kwe, bu we dinga, bonso bilumbu bi tukwe dingaka bia mvungulu bu we dinga, ni bwe nti ngati wabaka, we yiriki mio mitariri mia kisuni, peleko mu kintwari bu twena mu makanda, madiambu mamingi. Mu kwe yiriki mina miamiakulu. Ka beto tabalula, wukwenda ku kimpeve. Zololo we wabaka, biabiakulu we wabakila bio ku kimpeve. Abe ku kimpeve ngolo kwa lendi kwe lomba. Tikamanu kwa lendi kwe lomba, bungu mo mu kwe yende, ngati mpeve ke kutwarisi. Tikani, ega kadelakane bu tama seka, peleko bu tazakala mpeve kutele kani yende hane, bu takwenda hana mpe, wele bwabana bina mpe, bi bakubikiri hana. Ka beto, bu bwanaka, miamiakulu tabalula, ntiangu tutama timuka, tutama mona mpasi. Tasa mu ndunzi bungu batuwuna, batunatina miamionsono kani, bu kwenda, bu kwe sambila peleko, buna kwa bu kwe tula bakusonga nti a nge mbazi, salu ti bawukiri nge nsayi yibakiri. A nge mbazi, bubu tusiri, kuvutu baka ko, voyager se, nge nsayi yibakiri. Ka kuta zaba ko ti, mina, yina mbeta nti kwa yena. Nge beni bu kuba wa kubama, tala mina, ha kati diaku diena, miena, songa, zaba me nti kani me mbazi, bu ni vumbuka tini ya titi banani ni landa. Me mbazi, peleko bu buta yila, e bu ni sa. Mpeve bu kakwe kutwarisi, bu kakwe kulwengese. Ka bungu ka tubaka mu luwawanu ko tubaka basikama ko. Ntiangu, mpeve kalombo, mpeve kata kwizonza, kuta bakula ko mikata mpeve ha kati diaku. Buna batata bamama, tasarileno ngolo, tavumbukeno, tala ku tolo twena, tavumbukeno, tasanseno mpeve, tazanguleno mpeve, ngati luwawanu lweto mo be, yaki yaki dieto mo be, ha kati dieto, ngati tanunga, buna batata bamama. Bu twena na ntwarisi, hana bakutufirisiri ntwarisi kumi dia mina, bonso bu watêle wo. Bu vwe mina busikamane mu kumi dia mina, mio miamiakulu, mvutu baka kwe yabaki. E miamiakulu, yaki yaki mi kwe be. Ka beto, bakutuyeni ntwarisi, ni nienia tutama ya nienia, ni tiaka tutama ya tiaka. Vunguta tutama vunguta, ntama mpe mia batika, ta kwa bataka. Duka kwa miduka, kaka mimonekaka ko. Kani batata bamama. Bungu mu tungolo, ni wo mpe wutama kututimuna. Nge bakutelele nzila yo kulanda andi kwenda andi mu nzila mo. Nge siri mu tungolo. Dinga ta dinga bakutêla nti kani bu ta kwenda mu nzila mo e bu kwe bwana. Ambe bo bakutelele kwenda andi mu nzila mo, tidimbitila. Taka ni tidia tuva, aka bulu kunzimini mu nzila mo ka nzenda andi. Ngano ntia madiambu memo. Tala kuziburila bakuziburili. Tala kani, ni bo kwa kwenda andi kwa. Ka beto, mu tungolo wayoka, bo batata kwenda andi mu nzila mo nti, kwena mwatu ko, kintiete kwa kata kunkwendela, kata mona ngati me nze vuka ni kwenda muna, ntiangu kata kunzimina ka nzenda andi na vuka nze mone kwa mpasi. Siri mu tungolo kuta kwenda wele botana. Batata bamama, tasarileno ngolo, tabeno bakenko dia luzabu, ngati, bungu bu ba na luzabu, mio miamiakulu, bu zaba kwe delakase, bu zaba kwe kwedese mu luwawanu, buna batata bamama, eka ha mbongi twena, twena mbongi bonso, beto babansoni bu tubâ na mazu ngati kwe tata vo mama, mu bitini bi tutama, mu nzonzi kwe ha kati dieto ngati kwe tata vo mama lwelele, mu kwe bakisi, buna batata bamama, tusileno lemvo. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Mbunzi na nganga ya nganga badila, musi Mbembe, mwana Ngoma, kesa nsweki, azima muna tsama, mbongela kwa tieno kwa Amicale, mu kimbangi, vo ntolo sulu ya kumi dia mina. Ninga tuyangalale mo mwele tata Kimokisi, ni mu vutu wa singasa. Tata wo nti, lusambulu mimbangi biole lwenina. Lusambulu lweko lu balandila nsilulu, bu bwanaka destin spirituel aku, vocation aku, mission miaku mi wabutukila ta kwizi nungisa mu timpeve. Lusambulu lwakaka lubaka koko, lwa lulombo kwa, besoin kwa zo zena ku ta kwizi lombela. Babingi, ni lo ta tika monaka lusambulu. Ka peleko lo lulombo kwa lukoso kwa, lusambulu kwa lwa intérêt. Ka ngula sambila ni ko kuna ti, wadinga mu bakula ntia mission, wayizila ni ntoto nti, e mu nza ya me sarila. Ni wo katêle nti. Ku lusambulu, vula vula. Âme kwa tukwisaka nourrir. Peleko, kitezo kia kimpeve mu nge muntu. Dimension spirituelle kwa ya mu muntu, tukwisantilaka, tukwidingaka mu sa élever mu lusambulu. Mais ka be la chair ako, ka be kinsuni ako tukwidingilaka mu lusambulu. Ntiangu babingi tubwanaka bu, bobo ti misamu mina ku ta kwe dingiri solution, ta kwe dingiri mvutu. Wakana nzaki mu lusambulu, wakana pression mu lusambulu. Tu te donnes. Buna nga misamu miaku yo mana yilama. Lusambulu mpe lusukiri. Mu bungu dia nti, bibele kuhanaka nzaki ya mu lusambulu biabakiri. Bibele kuhanaka volonté na détermination ya sambila babwingi biabakiri. Buna ka muna biabaka ya charnel, lusambulu mpe lubwiri. Ka luna lusambulu, ka lukuturisaka ni malako. Bu lukusaka limité mu vie charnelle. Buna ka bu kwizi nuna bufwa kwaku mpe misukiri. Kâ ma timpeve. Sese seko mbandu ka mbandu, mwenda kwenda nami. Ngu tinga yitini mu mpila ka mpila. Buna tata Mukisi, ni wo katulongele ti, bo ta kwe banziki tinsuni. C'est-à-dire, bu ta banzila wo wasambilanga tia baka makwela. Wo wasambilanga tia baka, nga tia tunga nzo, wabâ na mbongo, wasumba camion. Sambila mpe mu sansa mpe âme aku, mu sansa mpe timpeve tiaku, wabakula nsamu wa butukila. Buna, tulonge tata, ni hawu. Ngati ka tutandi kwe babaleke. Ni bâ na milliards zaku. Bu zaba ti, mimi, me tinsuni kwa mina, vanité de vanité, sala kwa misala. Ambo âme ni bo ni sansila yo. Kani, faut nzeni na sambila pour rehausser la dimension spirituelle. Mu vutu kulisa kimpeve mu kati diaku. Ni bâ ti kwa na tima ko. Kufwema ko, kubabala ko, mu bungu ti bu zaba ti tinsuni kwa tilembolo baka, i la chair kwa. Mais timpeve fufuna mu sansa, e mpila ndeko ba mu sansilaka ni ye, ni mu kwe sambila. Buna, ni hana, tamana bakula wuma wo, ka tuvutu kwe babale ko, ka tuvutu kwe be perturber mabanza ko. Wo, bu bâ na nsatu, volonté lusambulu yiwiri. Ah, me bele kana dira tiko. Ah, samu ka mita kwe be ko. Ah, voyage ni ka bia na lembane. Ah, sambila kwa ngo mpe. Tamana batika mu kwe sambila. Ni baka tima ko. Toka tia batika mu sambila. Mu bungu ti mu tinsuni kwe sambilaka. En fait, intérêt direct kwa ya charnel kwe sambilaka. Buna mbuta muntu, tata Kimukisi ni wo katubanguriri, e ta serila ngolo mu bakula wo, mbo tukwenda ma ntwala, no tere, timpeve, très monsieur le. Kunzami, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya velela. Kunzami, ni yo tusimba. Twena babanza. Kunzami, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya velela. Kunzami, ni yo tusimba. Kitantu kieto tulosa, luzolo lwa bantu tufweti simba, bu twena babanza. Kunzami, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya velela. Kunzami, ni yo tusimba. Mavanga matombe tulosa, e mama mbote tufweti simba. Mu baka nzendo, e nzingu ya makululu, Kunzami, bu twena babanza. Kunzami, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya velela. Kunzami, ni yo tusimba. Tata Mampungu, zolo nkwa naku. Kioni kimvwama va ntoto, bu twena vava nza. Ko Nzambi, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya velela. Ko Nzambi, ni yo tusimba. Nzila kimpeve, vilula diela, kioni kimvwama, ku Nzambi, bu twena vava nza. Ko Nzambi, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya velela. Ko Nzambi, ni yo tusimba. Bu twena vava nza. Ko Nzambi, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya velela. Ko Nzambi, ni yo tusimba. Tata na nsilele. Ntondele. Ndiena kwani tata milanu ya lumwamula Bibila. Na bana kisama umuka musika wonga mwana ngani ntekolo kawonga. Tonsoki ya zimbala mwela ti. Eka mo mwele batata, tabanza ni mu vutu kuyikina mwa sukari na bo bwabonso. Di mwa tu, mwina wo batele luzabu, mwina wo, mana tomo wa simbilila vraiment, wo tubanka tika bantu. Meno ni tama zonza ya bilumbu bine bia yoka, ebu ndi dibanzaka. Lusambulu bu takwenda batata, Rista, nge, bu bakukanga, fo ye bu, fo nsukululu, nsukululu zikotele mu nitu mu, ni konta zo, 30 make. Ba basukule, basukule, basukule. Ah! Abaka, buni bu tukwenda ku ti nge, ah, tata. Tata nge tala ka bakusukuli ako ka buba. Ah! Abaka, toma kunsukula kwa nakeri kanina. Na tiko ba mipelo, eh? Parce que mipelo mieko, surtout ba orthodoxe, sukula kwa mpa basukula. Mwamwingi, ti ku simu kuma nsimu to kwenda kuma kongo, babingi kamba bidi vukila kuna. To kwenda ko ya ngeni kuna yiwili. Ah! Acha. Yo donc butela butela kele, mbo ka katika lusambulu kuna. Ni ngula tiele ka batutela ka mbikulu zo, tabikeno zo kwa. Bubote bubele nkati ka nge beni, sambili bakidi. Bilumbu biyokele beto bu tubele yaya, bu tubele na bangwala ba musimu babingi muna ntangu muna ntete ta bakuma basabuka. Bawu mu kwiza zu dimosi beri vula tambila ko bangwala zawu. Yo olingi oyaka na Congo Brazzaville, yekolaka Bible. Soki oyekoli Bible oye na Congo Brazzaville, okozwa bandimi. Okozwa mpe mbongo, ni wana eko permettre yo okende mikili. Ti taleno mpeve ya mpila yo. Bu kata kwiza mpe ni bu kata bosani bwa bu tatswika, bantu niani bata tomo landa babingi, puisque bazebi que kuna mbikulu ze kuna na samu Bible bata zonzela, que Bible bu busakwa ya busakwa bu siri bu. Donc ni muzolo te batata na bamama, tala ti nkati ka lusambulu ni luna, nga beto bata zonza kampe bu ni kwiza ku, kampe mu Prado ni kwizila. Sika bansukula bani wa bwingi. Kasukula ku bansukula. Ndugu yawa. Ngana. Donc, ntiana tusesa nlemvo eno. Tabeno mu kati ka beto beni mu lusambulu lwa bazonzele lwa makilika. Bubu bu tutuliri kwa twazimbarira munda tsemara batatu zonzela kumira mina. Tama bu tukwe kari kuma koko ne tindi ku luleno. Nazaba ka nasaka mbi mu meno, nta banza yo mu yibare kari. Parce que kuma tutweka. Ba wuta kala kuna, vutulu kwenda kwa wele vutu ba wele tata. Oso wele ku débita. Mu hala tweka mu kumira mina tantamanele. Yokele bana ba bakulu. Na bo betaka ke yekola ka Bible, wubayokele. Parce que bina bimvwama kwa bio. Luna kono na lusambulu. Bimvwama mo bana biabingi, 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 biabingi. Ka lusambulu lwena ko. Ko batata na bamama, tabanza. Bonzo dia ntele, dia vutu kwe yiki ni dio dio ntile nole. Tondele. Ngeta, ntete ndina kutisonga, ndina tata Terenge beni, ba Terenge beni, musi Mbeni mwana Mbwala ntekolo Mbembe. Kimokisi ya mbongela kwa tiya zimbana muna tima, muntu wa lusulu ya kumiri mina buna, batata na bamama, tusileno lemvo. Tutondele. Bunzonzi buyokele, nkunga, batele ti, twena vava nza, nzila mosi kwa tufweti landa ni nzila ya Mampungu. Bakaka batele ti, lusambulu bantu sambila bata sambila, ka mpasi ka zita wa ko. Ngana nzila ya Mampungu ni ye. Bumpungu ni nti? Mboko lusambulu ni nti? Wuma wu tufweti toko wa bakula. Bungu ka mpe kwe bu tuta banza, bu tuta kwiza ku lusambulu, miamiansoni miyilamane. Bu tatele ti, bantu bizi zibula mabundu, bata tanga Bibila, bantu bafulukiri bungu, bikula bata bikula kuna. Ambo ka ngana, bu bata sa buna. Bifu bia bantu, na mavanga ma bantu, kwe mata kwenda, peleko ye mata tula. Ngeta muntu fweti bâ na luzabu. Kâ ntete wabâ na luzabu, tuko tumamana. Mu mio mia mibote mi bata kulonga. Nga bu nge lendi tâ ti, lendi nwanisa ndoko. Kâ bwiri mwa bweso, wu mata bakila nkamba. Buna kwa bu sa baka mwa funda, bo bu ta fia baka ti, ah, mbakiri. Kotele ku nzo yebele. Ayi, bu tuta zonza mu pari mu ta fwa. Mu pari. Oh! Mbe nkembo wuta bâ mo. Consommation 700. Mwa mafunda mole mu tubiri mu poche wele nwini toko, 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 siza manisa. Keri. Mbazi muna mbazi kusira na tima ko diambu diena naku, di dia mfunu, kâ nge tima kani. Bwe ta, ndoko yena naku, kâ peleko ndoko na tumini yo, nge beni. Bo bu bakiri salu tiaku, mpata ni baka ta baka. Tio me tabi bazaba. Mama yibongele siri ku manima, mama yibongele siri ku manima. Allô? Ya Eric. Ah, ntambikila tina ka 1000 francs momo tambikiri. Ikune momo tambikiri. Bo mpo na bu kata kwe lundi kwandi, bu kata kwe se mayela, nge kuta sa mayela ko. Ta mbazi muna mbazi, nge ndoko kumona yo ko. Ndoko mwini yo. Mbo ka ngana mina ko mita tuka. Bifu biaku, mavanga maku. Tata na bamama. Wuma kata kutumwisa mpasi ni kawo. Ni butu, biabiansoni bi tulombela, ni bu sa ti makwela. Kulenda wa dirila makwela ko. Kwe nge tata, kwe nge mama, vula vula kwe nge mama. Kâ, batata baya bena naku, ni sola ta sola fika, fika fiatasa. Yoka. Kâ wena naku, wabâ na makwela, wabâ na bakala dimosi. Ka bu bâ ko. Ni bu sambila ka bu ni bu fukama ka bwe. Mfumu Malanda samu ko kata samuna na simbo ti bwabu. Tata Mampungu hana ka makwela ko. Tata Mampungu hana ka makwela ko. Wo lulongo mama kwela, tata, nga bo basa mariage ku mpelo. Monseigneur mpe wizi nga makwela ka mafwaka. Baluwiri mpe kamisa ntalu ka bwe, kâ mama ta fwa. Makwela nge beni. Bo bu ta dirila makwela, bu ta lombela makwela. Ngana ntia ndiatulu, ntia mavanga. Ngana tokolo bakula bifu. Bio bia sa ti, wa toko lembana mana ma ntete. Peleko bio bisa ti, we vuturi, babakala peleko bake, bamama bo bena ti wasungama zolo. Bana wo kintwari. Toko sungamana kati diaku, toko sungamana mavanga maku. Abe ngana me mu ta dinga kwela. Ngana lore nani? Ngana lunketole nani? Ngana bu wuri mana kuti bakula bifu biaku. Mboko bo bu ta kwenda ku sambila. Mio mi bata longa mia mibote. Bu ta kwiza swasikisa na bifu biaku na mavanga maku tele ti kani. I wu balongerele, mu meno mu wena, wa bubi wena, tabi na kwa bula wo. I wa mbote, wani sarila. Tamana bu pamuka, ntangu zakaka bakala rike ti kukwela peleko nkento, wubonga, ni wo kwa luyoka wo, kasi ni wo kwa lutalasana wo. Buna kwa bu ta soba kwa bifu na mavanga, wo kata kumona, wo kakumona wa nzenza. Ti, ah, yandi sobele, ta pamuka nzila zizibuke. Buna nta banza batata na bamama, lusambulu bifu na mavanga ntia ta lemana bifu, lusambulu. Mbuta Keta teleke wo, bantu bwabu, ka lusambulu lwaku lu kata kubamanga. Kâ bantu mitieno, bantu bafweti bâ mu mitieno. Bantu bafweti bâ mu mitieno. Bungu, wo kwa kata bâ nge beni. Tala ku lupangu lwaku. Tala balabala zakarala. Ni wo ka nguba diri ka bwe bititi yo siri mana bia sisa kwawu. Wele kwaku. Ngana lunkete lwawu lo, peleko mvindu yo nasiri. Ka nge beni ako? Nge beni. Kâ wo wazakale. Wamana toko mona ti, ah, wuma mvindu ye ya tabi na sa lunkete. Dio ni bandula soba. Ko ni soba. E bu kwe sebo, bu kwe sebo. Wuma ni wuma na kwenda. Ni ku bâ ti ku salu, salu bakiri tio. Bu tekele na lunkete mu nge beni. Lunkete lo mbo nata lo ti hana kwe bakila salu. Mona talo ti hana kwe bakila makwela. Peleko, bo bu ta dila, bu ta yawula, bifu biaku bu ta kwe sungiki. Tata Mampungu. Peleko na babiba bo bakuzungiriri, bo ta ti kani yandi wufweni dieka bwabu, twakumuziburileno. Kâ nge bwivu mo batiri, wuna ku wadinga salu. Bwivu ka wukaturi bo. Mbona babiba bana bazibulaka nzila. Bakuweni salu wele laba kuna. Bawu ka yeka nkombo ko. Yeka nkombo. Buna nta banza batata na bamama, bifu bieto, mavanga meto. Bimbevo, beto beni tuta bia tuma. Bungu bio bi tuta sa mu nitu, bi tuta nwa, bi tuta dia, bi tuta zaba ti, dia wuti mbo ti kubebesa. Tia wuti ka nana sa tio ko, tia wuti timbevo titaka. Nge, ni kulumuna ta kulumuna, ni kulumuna ta kulumuna, ni bonga ta bonga, ya kuba ni nti, ya kuba ni nti. Ntangu yika fwana. Tinsamu tubele ta mwawu mo. Mbevo tabwana ku, mama yina, buna tuli sambila mu kati. Ni hana ntete namona muntu wa bela cirrhose du foie. Bu kata zakala, twamusila tana wa mwamu ni mo tuli muniakisa. Bu kata tukuta malu ni mama tabola. E lumbu ti banata ku lupitalu, timbevo bu tiele moneka, lumbu tia ntete 6 litres bankatula ya mama. Tia nzole 4 litres. Wakaka wa nzole wo banata kwawu ku tata Raba. Mfumu bu katata ti, ame yandi timbevo tiena, ti kani nkuyuyuma we. Betula ku lupitalu timbevo timoneke. Kâ ngana buna biri kulumunaka. Nsayi yiri ba hana. Bafo wele luka mpe ku manima. Wele luka mpe ku manima mpe, kwa bilusu mpe siri sisa ka siri zika. Bangwala bivutu mia mona. Bo titele tieno kwaku. Kuta ba na ntonto ko yene tike. Kwawu ku, ngati muntu kamana kwe monaka bona bubote. Même nge beni kwa. Bamana vutu kutêla kwa ti bo keri mu nge beni, na nge beni. Tivutu bia têla bia bilukiri ku vutu bia zolo. Buna bunsungu na lunkete babatikila mu beto beni. Bifu bieto mavanga maku. Oui, bo bata kulonga, ngeta, mais longa kwa ntete, nge beni, sarisa ndunzi, mbo ka ngana meno, mimi ni kwe yiriki. Ngana mie, ntia ndandu ni bakila mi. Bungu muntu wo wa timpeve, wa lusambulu bakula kimpeve, kamana yirika nsamu, ndandu wumunatina mu kimpeve na mu kinsuni. Tala ka wena ndandu ko, mu zingu tiaku ko, kuna watantamana wo ko. Wamana watantamana, ni muzolo tâ ti, kwa bakuri ti ko lusambulu kani ti. E malongi mata tambula, ka masiri tina kani tima mu kati diaku. Bungu tisambiri, nsobolo yibâ ko yandi, buna nta banza, beto ni wo tubakuriri, tabakuleno sambila, lusambulu, ka nti ka nata mu muntu. Bungu wo baka mu lusambulu, mu vula vula beto mu kimpeve. Ntete kayirika nsamu, mpeve mbo ka mulwengesa nsamu wuta yirika, kuna wubote ko. Conscience yaku yitêle ntima aku kati diaku. Conscience yaku mbo kulwengesa nsamu wuta yirika kuna wa wubote ko. Mu nwana, ni nwana kwe nwani, we kwa bure. Bo bu ta nwana mu kwa bure, tumamana ta tumamana. E bu tumamana, mwana tumamana, mwana dia, mwana bukulu, mwana fwa nsatu. Fwa kwa nsatu, ka wena wo ti ngati nsatu ya dia kwa, na mpasi. Bu lembolo tumamana malongi, ntangu, nzengolo na nsemulu zitula, mpasi mona mona zo. Kâ malongi mo mata tambula, bu sariri mo, bu tuwa kwa sobe nsobolo yeka mu nge, ni nsayi, ni ntemo, ni lusakumunu kwe nge, buna batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Mama, tusileno mulemvo. Matondele. Matondo mamingi mu zu. Tunyama lembo diaka mu mazu, masonsa, matu ntata tala nge beni. Tumunu yangalala. Bungu dia nti, muntu bote ka bo kwa ye, titoko tia muntu ka bo kwa tie. Tati mavanga wa nwena ko, bota ku yifasu. Bantu kata kutala, kutatu na bantu nsatu muntu ko. Bote ka bo kwa yena, timvwama ka bo kwa tiena. Tala ti mavanga mabi mena ko, kiduka bantu. C'est-à-dire, kutatu na bantu envie, goût ya muntu ko. Buna bubote bwa muntu, kitoko kia muntu, mavanga, comportement. Muntu wo baka na bifu bia mbote, watoma wumonekaka. Bu mutala wuti muna meso, bu muni po toma. Ntelo, ntelo, toma. Kaka nani grave mu mbote. Ka bifu, mbe bita kuzi dukisa bote mu muntu. Aura. Aura. Tiaka tuzonzele sambila. Makangula sambila ni kwe. Tata na bamama. Mu haha twakena mu mbandu ya wita me dinga sambila. Tala kangula sako. Mu foto ku mukobo na kampasi. Mabundu mamingi. Bimbangi biabingi. Wa mesa nti, wiri ko, wiri ko, wiri ko. Ntanta mampe na ombre mo mpe yikotele mu ndunzi zaku. Ka lusambulu vula vula. Vula lwa dingila mu kati diaku. Yina yuri ntima. Mu muntu, zu dia kati dibaka mo, une voix intérieure qui te parle. Mwa zu bakala kati zu dia ti, diambu yirikiri. Tala dia mbote. Mbo kutêla diambu dia mbote yirikiri, hein. Ça va, hein. Tala dia bibi mpe. Mu mona nge beni, ah, diambu dia bibi yirikiri, hein. Ku bantu kuta wo ko. Ka kati diaku. Muntu ko ta kutêla mu kati ti, ah, fallait pas. Ah, diambu ti, ah. Ni yandi wuna vulu kwe wirikiri. Mu lusambulu mpe, vulu mu yula mpe nona bena kusongela ngula nzila yi kwenda. Ka vulu ya saka ko, zu dia kati. Buna, tazangala ya mu kati, nga ti tazaba mu tukwenda, nga tume bonga, te kumba ti tukotese, bo tu, ya na babwingi. Tia kutaka muni bakaka, e kuneke, bamvwa basambila kuna, muni kampe ngula kwawu ni kuna. E kuneke bantu babingi, kampe ngula kwawu ni kuna. Ka bu dingila mu kati kuta, ya na, kuta mashele. Ka luzeyi ko, mpeve nlongo yayi kwiza, ka luzeyi ko. Suka lusukulanga mitima e. Ka luzeyi ko, mpeve nlongo yayi kwiza, ka luzeyi ko. Suka lusukulanga mitima e. Ka luzeyi ko, mpeve nlongo yayi kwiza, ka luzeyi ko. Batata, bamama, tukubamane. Ngeta. Batata, bamama, lemvo wa wingi, tabeno, ba mu nsikamanu, bungu ka tuta ma sikama ko. Ngana bata tutêla, bonso, tufweni bâ mu luwawanu, tufweni bâ mu makati meto. Ka tuta ma banza, ka tuta ma bâ basikama ko, mu bwana mu zulu kwa twena, mita ma yôka bonso, mu ntembo kwa mita ma kwendela, ka tabeno mu makati meto. Bungu tutukiri ku bifulu tutêle, ame mbila ni kwe sa kwe tata Mampungu Tulendo ku lusambulu nzeni. Yana bonso basongaka, bu turiri ku lusambulu tibâ mu luwawanu, bonso bu tutokotaka tibâ mu luwawanu. Bungu bwabu tabâ mu luwawanu. Diambu ni diambu, ni bakula tabakula, ni mvutu yi tabakula. Baka tange kubela mu luwawanu ko, ni hana batâka miamiankulu miyôka waya. Ye bu kuta duka bu badia tiyuvu, baka kubele ni bwe. Ni miaya kwa weka tâka bungu, kubela mu kati diaku ko bela wasikama ko. Mu zulu kwa bele bu wele ha mpasi, nzena zakala bo, nzena tala tiya toto bayirika hana kani. Batata, bamama, bonso batâka bu tukwiza ku mbongi, ni weti, mu kwizi bâ luwawanu bakulu beto, na mbula zeto, ngati bakutubakisa, twenda ku mantwala. Bungu, nzila kwa kwingi tuta nzila. Batêle, bu twe vava nza, nzila mosi kwa tufweni landa ni ya Mampungu. Kâ beto bonso bu tutêle ke tabalula, nzila ya Mampungu, ni mo tukwe dingila be mvukula. Le mona kusila dia ko ta kwiza, nga nsila dia ko mio mpe mi batata wo mpe. Kani. Bungu bwabu tasa, bu bwana mabanza maku, mayabakane weka mwakaka. Tala nsita mpe ya yibi mpe nge kotese yo. Bungu ka wena mu luwawanu na bangwala ko. Tabakeno mu luwawanu, beto babansoni ngati nungunu yabaka, ngati lunungu lwabaka, batata, bamama, tusileno lelo. Tutondele. Bu tutelama mwa fioti, mu tulakani mikunga miole peleko mitatu, mu bâ mu luwawanu. Batata, bamama, tusileno lelo. Tutondele. Balongo nke. Nkembo. Komene. Ngeta. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Kilumbu kina kwiza wa lulendo. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Kilumbu kina kwiza wa lulendo. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Kilumbu kina kwiza wa lulendo. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Kilumbu kina kwiza wa lulendo. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Elonge, longa lubula. Kilumbu kina kwiza wa lulendo. Lukubame yaya, bo balombo lukubame yaya. kaluvebani. Bolo ko banga batata, bo balembolo kubame mu mpeve kaluvebani. Kubame yaya, bo balembolo kubame yaya kaluvebani. Bolo ko banga bamama, bo balembolo kubame bamama kaluvebani. Kubame yaya, bo balembolo kubame yaya kaluvebani. Kubame yaya, bo balembolo kubame yaya kaluvebani. Kubame yaya, bo balembolo kubame yaya kaluvebani. Lukubame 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 mu mpeve, bo balembolo kubame yaya kaluvebani. Lukubame yaya, bo balembolo kubame yaya kaluvebani. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Lukubamane. Ngeta. Bongele bibuka batata bamama. Eka batata bamama, lemvo wa wingi, bungu kari bandi, ku lusambulu wele, démarrer naku, tukala nalo, bwena bwa bubi. Baka ku lusambulu, mio miziri naku bu takala, nge beni zaba ta zaba ntikani. Démarrer bele nani bu démarrer sukiri, nzekani yaki yaki. Buna batata bamama, tazabeno, bungu bisambiri bieka biabingi. Kani timuka tutama timuka ni mpasi ni mizu kwa zitama kwiza, ha zulu mpasi. Filu mpe ni bulumuka kwa zita bulumuka. Kaka tuta dinga tazaba ko bu. Tia bitini bio bwe bitatu. Buna bantu babere, beri lombo tomo kwe sambiri babingi, ka bia babu ko. Bantu balombo tomo zaba lusambulu, ka babela bu. Bwenti, baba wiziri bivukana bu beri kwe sambiri, mona bole batatu kwa, bana bavukane basambiri. Mfwilu ka zabela bo ko, bimbevo ka biabela bo ko, mpasi ka zabela bo ko. Ka beto bu tweka, lusambulu bu lubunguri, tweka mpasi zazingi, ntimukunu zazingi. Ka ka tuta kiyula ko, ka tuta kidia biyuvu ko, nti bita masa ko, nge, bwe tuta ma turila wo, bwenti, sambila tuta ma sambila ka mfwilu zazingi. Mpasi bimbevo bieka biabingi. Ni hana ha batele bungu, ka tuta ma bâ mu luwawanu ko, tuta bâ mu makati meto ko, ntangu mfwilu zita ma kwiza. Nge sambila ta kwenda, ngwala mpwana kulwe wo, niomi bamuheni mwa kimfumu kuri budu. Nge ni kweta ta kweta, amen, bele na bahana. Afuna mulosela mbasu. Ka ku lusambulu wena. Ni hana batama kututêla batata bamama tasarileno ngolo. Bonso ba mukunga batutambiri, tanguri. Tasarileno ngolo batata na bamama. Ngati mpasi zasuka, e mio mitama kwiza ha kati dieto, miasuka malema, miamiakulu miasuka. Tame bâ kwa mu nguria nzila, yina ya nguria ya bumpungu, miamiakulu suka misuka. E nunga tununga bu tumona tia, bu bwana moko bu tutukuna mo. Ka tala ka tubikila bifu bio ko, mavanga mo ko. Wuta bâ ku lusambulu, ku lusambulu wena, mio mi bata longa nge kuta landa ko, nge zolo mo mio kwa mavanga ma nge beni kwa, mio kwa mia ngwala tama. Tutu mita landila, tia yandi, nti kasongela, yandi bwe kawayaka, mbo batala kwa yandi. Luna lwena lusambulu ko. Tabikeno bifu bina, tabikeno mavanga mana. Ni mana matama kutunatina mpasi, matama kutunatina mfwilu. Takaleno buna bweri bankaka nkaka zeto. Bu babâ bawu, bu beri mu luzolo, bu beri kwe tini masumu. Bawu, mfwilu, ka zabela bu ko. Bimbevo ka biabela bu ko. Muntu bu kata bela, wasa kata ma wasa, bungu, bawu, tina beri tina, ana me yirika samu ewu, na me se bubu, bubu nze ku lusambulu, ndende ana sa ye bu ko, ndende ana yirika diambu eri ko, ka ndende ana nakina ngwala mutima bu. Ntiangu mfwilu za lembo bâ zazingi, e beri lembo kwe bele bwa bwingi. Bu kabela, bu kakwe tia lukaya, bu kadia lukaya luna peleko bu kanwa wasiri. Kâ beto bwabu, biabingi bieka na zintumbu, batunatini ni bilongo bibunguri. Kâ bimbevo ni mpasi bita tumonisa, mfwilu ni mwendo tuta ma kwenda. Kâ ka tuta ma zaba ko. Makaya mpe mamingi mpe tweka zaba, mabuka bimbevo. Kâ bimbevo ni bia bita ma kwizirila. Kâ ka tuta kota ko, ka tuta ma dimbitila ko. Ngati bakutuziburila, ngati bakutulwengesa. Nti bita ma kutunatina bitezo bina. Mu zaba bwana, mu zaba bia wungula, mu zaba bia kabakasa, ngati twenda ku mantwala, buna batata bamama, tusileno lemvo. Tutondele. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Kolo beto tulombela bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Nzoki moko ye bamwangase bu yelele nzele mona. O zengi wabonga longi yelele nzele mona. Balongo tukubamane. Ngeta. Yeka, ntete bu tuta ma kwe kele kabula nkunga mu kutu. Ngeta. Tuhana nkunga. Buna ni mu kwe tatamane bunzonzi bweto. Batata bamama bu lunsila lemvo. Bunzonzi bu mazono mu Paris bu tavumbuka mama yeko. Bunzonzi bu, ni bu yandi kuba bwangala kwandi kena. Yandi taka tata mboka, ni bu bwana ni meka ta tsokota. Me mpe ni na ntelele e. Kâ beno nge sambila kwendaka. Kâ bifu bio bia bibi. Wo ta kulutwarisa nge ta bâ ku nzo, si yirika diambu ta kwenda, wo me fungula ni kwenda. Mbo mio mia yandi mi kayirikaka mavanga mo ma kayirika kwenda ka kwe fungula. Abe muntu mosi kwa nge ta fungula, ni wo wuta vanga mavanga momo, lendi kwenda me ye bu ni kubanzila wubie me na kusa ye bu, bu kwe fungula, tata ni hana kakutambula. E peleko bo bu ta kwe fungula kumona ni ti tata, bu kwe fungula, tata Mampungu Tulendo kulemvokele, kalemvokelaka ko. Bungu, bo bu ta yirika diambu, ntete wayirika dio, mu ndunzila zaku zitoko tuka. Bonso bu batêle, bo bu ta banza diambu, mazu mamole bu makwiza kani kuyirika ndelo, sa ye bu, kani kusandi bu, wareri ta kutuma, fo wasa bu, fo wasa bu, ni nge beni weka tomo sa luswaswanu, kani di diambu kani na bika. Kâ nge, bo bu ta tula yirikiri, kani bu ni kwenda ku lusambulu, bu ni kwe lomba, ni kwe fungula, bu bandemvokela. Kani ka bandemvokelaka ko. E bo ba, wo wuta kwe fungulila, yandi mpe, bwabu mpe beka mpe, ni nwana beka kwe nwani bana bawu nti me fwana nata lusambulu lu, bungu mipata ka mweni, mipata mina ngati mienda kwe yandi. Ni lusambulu beka nwana me tabi me na twarisa kilokela ki, me tabi na twarisa me kwani bakuma. Kâ tata Mampungu ka buna ko kazololo. Bungu tata Mampungu Tulendo, yandi, bonso batêle luzolo. Bu tuta bâ mu luzolo, diambu dita kwiza kani, yandi wo wena ngangu kani nge te diambu di nge yirika. Kani, nge, haha nge delakane wasa ye bubu. Ni mwendo tukwe yende ni diata tukwe diati. E luwawanu ni banu kwe bu. Buna batata, bamama, tuta ma banza, bwa bwingi bakutulonga, bakututelaka, tasarilakeno ngolo. Ka tubandi kwa, takelaka mpasi bu zitula, ni dinga weka kwe dingi, weka kwiza ku mfumu Malanda, o me mpasi za nani, peleko kuta tambula lusalusu ko mu mpasi zaku, o kuna ka basaka ko, ka bena na mpeve ko, ka bena ngolo ko. Mbo ka ntia ngolo, ambe ngolo kwe nge beni. Ngolo nge beni, ngolo zo zena ku ndi zo kusarila kuzangula ngolo zaku, mio miame kulumiyila mani. Nge bu kwe dingi kwa ngolo kwe bakaka. Ambe tabi nge beni nge sarila ngolo, bakaka bakisa kwa bakwi kubakisa kuta lenda ko. A kani kata lenda ko, wo ka kakatamane, bizi kubakisa. Mbo ka nge ta kuta sarila ngolo ko, bantu kwa sikirilaka, kani, me bu ni ba mu kimbevo, peleko bu ni ba mu mvita, bu ni kwenda ku mfumu Malanda bu kakumbakisa. Allez, ni buzoba kwe sarila, ni mvuza zaku kwe sarila. Batata, bamama, tabikeno mavanga mana, tabikeno bifu bina. Bwa buti tabeno mu nguria nzila, ya nguria ya beni ya lusambulu, tazitiseno mitieno mia tata Mampungu Tulendo, ngati tokweno ku mantwala, ngati tanungeno mu mamonsono, mu dema dia kutuhana tata, reka tula kati dieto, ngati tanungiseno ro, buna budelakane, batata, bamama, tusileno dieto. Tutondele. Yeka. Ngeno ngunza, mbangi ka ya mona, misila tata milungane, babota kembeseno. Ngeno ngunza, mbangi ka ya mona, misila tata milungane, babota kembeseno. Ngeno ngunza, mbangi ka ya mona, misila tata milungane, babota kembeseno. Lwengeno ngunza, mbangi ka ya mona, misila tata milungane, babota kembeseno. O, twalwengeno ngunza, mbangi ka ya mona, misila tata milungane, babota kembeseno. Lwengeno ngunza, mbangi ka ya mona, misila tata milungane, babota kembeseno. Mfumu Matsoua yimvulusi, Mfumu Matsoua yimvulusi, wiza tata watukula mu lugendo lwa Satana. Mfumu Kimbangu yimvulusi, Mfumu Kimbangu yimvulusi, wiza tata watukula mu lulendo lwa Satana. Nengwa Kimpa yimvulusi, Nengwa Kimpa yimvulusi, wiza mama watukula mu lulendo lwa Satana. Oh, mazulu, mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo. Oh, mazulu, mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo. Bisimbi bia ntemo tupinguzi. Bisimbi bia ntemo lukuza biabio, biabio biatula tatu mu Kongo na muza. Bisimbi bia nlangu tupinguzi. Bisimbi bia nlangu lunata biabio, biabio biatula tatu mu Kongo na muza. Oh, mazulu, mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo. Oh, mazulu, mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula tatu mu Kongo na muza. Bisimbi bia ntoto tupinguzi. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio biatula tatu mu Kongo na muza. Oh, mazulu, mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo. Oh, mazulu, mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo. Oh, Mfumu Kimbangu tupinguzi. Mfumu Kimbangu mu lulendo, elombele, Mfumu Kimbangu mu lulendo. Bafwila mu Kongo tupinguzi. Bafwila mu Kongo mu lulendo, elombele, bafwila mu Kongo mu lulendo. Nengwa Kimpa tupinguzi. Nengwa Kimpa mu lulendo, elombele, Nengwa Kimpa mu lulendo. Mama Futa tupinguzi. Mama Futa mu lulendo, elombele, Mama Futa mu lulendo. Mama Ngunga tupinguzi. Mama Ngunga mu lulendo, elombele, Mama Ngunga mu lulendo. Bakulu beto tupinguzi. Bakulu beto mu lulendo, elombele, bakulu beto mu lulendo. Banunga ku mpemba tulombele. Banunga ku mpemba mu lulendo, elombele, banunga ku mpemba mu lulendo. Bima bieto tupinguzi. Bima bieto mu lulendo, elombele, bima bieto mu lulendo. Bima bieto tupinguzi. Bima bieto mu lulendo, elombele, bima bieto mu lulendo. Balongo ke! Nkembo! Longo dibundu ti! Tiya! Tukubamane. Ngeta. Bongele bibuka batata bamama, bu tubasikila makungu. Balongo tukubamane. Ngeta. Eka tuta ma banza ni mu diata twena. Bu kilokela, ntete mu hana zu ku mfumu ngati kwe tata vo mama, siri na zu mu bunzonzi, buna batata bamama tusiri. Tondele. Yeka wawirikila pi nsangu buna. Bu twena ha mbongi. Keri bia mbongi, bele ko mfumu za mbongi, babo na babo ha mbongi, bonso bu te wo ko, ha mbongi, nkanda ngo, ngo ka badiaka yo na nkanda ko, buna bwabu, nizu tweka hana ku mfumu Malanda Mandebeka, mfumu Tushila. E nsusu yikuba ko yela mpe ko. Kokoriko. E nsusu yikuba ko yela mpe ko. Kokoriko. E yikumi yeta. E yakuba kwata mu Kongo. Kokoriko. E yikumi yeta. E yakuba kwata mu Kongo. Kokoriko. E kokoriko. Kokoriko. E lubakula ntala nunga. Kokoriko. E lubakula ntala nunga. Kokoriko. Oh, kokoriko. Oh, kokoriko. E lubakula ntala nunga. Kokoriko. E lubakula ntala nunga, e kokoriko. Banlongo tukubamane. Ngeta. Ngeta, nzena Malanda Mandebeka, mwe Kwimba mwana Ndamba, ntekolo kwa mpisi Kawunga, kwa mpisi Mbembe. Mu kumira mina bitini biandi biabiansoni, batata na mama, mbote mbote zeno e. Kwambila kwambila dieno e. Yenge yenge kieno. Ka kiese ka kenge tufiawukidi, muna luzolo. Bonso bu tewelo ti, mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mafrayi. Ayi. Buba buna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Mika mia mbwa. Mitamulula kimosi, milamuna kimosi. Bena Kongo. Nzila Kongo ntemo. Bana tata. Handa lemba. Mayela ma nkari. We tata. Ngweno dia tima mbizi nsinga nanu wasisa. Ngwa nkazi andi. Muna mawona makulu beto muna tukwelandi. Kaboko. Mbono. Nge tata teno ngamu, umimine tima mvuza. Batata na bamama, tumunu tonda kutuka tilokela ni basa ti ka dema, dema dia dingiri neto. Ka tanwaneno, takatukeno mu dema dio. Dema nti bisaka bo. Tatalakeno, kubatikiri lumbu. Kuta kondela lumbu. Tataleno bina, bi twizi zaba saison. Yi ngonda yi twena, mbangala batâka yo. Mini mia ngolo mi tekaka bungu ni bu bayôkaka misitu. Kâ mini bu kata mia sa ntangu ya nkokela siri tiozi. Luswaswanu lwingi. Vundula dia banzenze, nate mu bu kara sila timbangi kwa kati dia beto. Kara bwire tio. Mio miamiansoni tala miami tama kwe vindumuki. Bungu bila nsansa. Tima tio tilembolo vutu sala mu lutumunu lwa lutoko baka. Tima wone ti, e bu tibela kaka ti yayane. Tia zaba ti bungu di kawu. Muntu diaka fweti diaka, kabindamane mu diaka konso ntangu. Bobu kameni mana dia, kuna kutindukila bwisi. Peleko bu buyiriri kutiela bwisi, tabi kendi ka wungama, katoko katula bebi kadiri ma zona. Peleko bu kadiri lumbu ti ngati kavutu yika bia kaka. Sarisi. Kâ nge bu ta dia, kuta wungama ko. Yandi mpe kasa ko ti bio bikotele mo, mo biatiri me mpe ke ni tuka yawula ko. Vutulu yawula mu ntangu andi fwana ka vutulu koma. Ntangu zakaka bilumbu bitatu mpe na bi ya. Kuta kwe wungama ko. Nsukunu nti, tieka timbefu. Ka buna ko? Yeka mwetele mu lumputu nkumbu constipation, tieka timbefu. Ni mayela beka kutombela ka bo ba wungurula bio bio, bitoko tikotela. Kâ nsatu mpe keta wa kwa. Mbuzu ka mpe ta kwisa. Bungu kuswaswana na kuyayana. Kâ tala ti bo bu ta mana dia wele wungama. Bu ta dia wele wungama. Constipation mu kubaka siki. Ya. Bina mpe ni bo bibaka. Nza mpe ni bo yikata be. Nkunga batenga nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo. Bungu bila na nsansa. Tazabeno nza bu yita sengomoka, bimbevo bieka biabingi, mfwilu zeka zazingi. Ambo kani bo tulenda sa, ntia wuma tuyasile mitieno. Peleko ntia wuma kangamane diambu. Ni wo tufweti nisila ngolo. Mu diambu na diambu, mu samu na samu, mvutu babakaka, bonso bakamba munu, mu solution bafweti bakaka. Wa beto na beno mvutu ni yeto takela, solution ni yeto takela. Mu mpasi zita ma kwiza peleko za kati dieto. Buna talubukeno, talwengeno, tabakuleno. Ku tutukiri, ha tukerena, ku tuta kwenda, mpasi. Bina bisobele millénaire, tusobele tukotele millénaire ya kaka, luswaswani mbo ka lwenda ba. Kani bo ka tusaka ti bonne année, bitini bio ko biswaswanaka. Bo ka butê ti anniversaire tasa fêter. Tomo ti tele, pamuka mu anniversaire, pamuka bitete bimvunu mu mbu bita duka mu mvula mu. Wo pamuka bu tatela kwa bele dioka kati ka madibu ku tafuta lende ko mu dioka. Bo bele kwenda tusunga ka lukali luketo luka ta ko simbi mu simba. Peleko malu meka ka mvula bu sa ko yeka mpe nitu mpe. Ni bitini biani mpe kata ko songe. Ni nge wo kaba na mayela. Bu mvula bu ziyikamane, bu nzeka bitini bi, bu mfweti sa ngati na lembo tomo patakana, na lembo tomo zakala. Mu mpeve mpe ni diadi mosi. Tabita balwenga, tabita baka bakula. Miamingi mitewolo wana misongolo wa kutieleka. Nsamu mena wuna tomo simbirila ni wo. Mu bunzonzi, bu tubaka trophée. Tala mu bunzonzi kwa mbongela kwa ta zimbala muna tsema. Trophée mu tubaka zo. Kata mana babonso ngoma. Ningu muninga bu singana, wuningisa ti, wuningisa ti, wawiri ko? Bo muninga bu ta singana, wuningisa ti, wuningisa ti, ngo, mbazi bu ta kwa. Ni tse. Ya mi tse ni mpe wawiri ko. Ka tabeno na muningu wa kati. Muningu wa kati ni nti? Tazangula makati meto wawa tutendeke ti. Nta samu tukwe sambililaka. Ntu ngatu tuta vutula kwa matondo. Kani tuta bakula mikayulu na bidimbu tula tata mu kati diandi bia vundumuka. Kana bu lwenga bu bakula mbo tumu tutumuka. Ka bu kwe sambila kwa mbongi dia nganda. Kusa kumona bu tieleka ko balu. Meno, nsangu bantambikiri ku mu réseaux sociaux, mu WhatsApp. Wo la nuit du 7 au 8 septembre 2025. La lune du sang. Mpimpa ya lumbu titi, éclipse ye koko. Mpimpa ya lumbu ti muvumuka mbazi. Mbo yimoneka kwa ku babansoni, kambo éclipse ye koko. Zulu, limpongo disongela ku Kongo dira beto. La lune du sang batêle. Ngondo yibaka ya mbwaki, ha? Tala bu tieleka, tala bu ngumu, tala tala. Ka tala bu tieleka, ni bu babakuri bo. Ni mu zulu tâ ti, bungu diewu na nsasa. C'est que le temps sera lourd. Bima dia dingi dibâ ha kati dia bantu, bungu tima tia luswaswanu, na tia luyayi, tia mayela ma ha kati dieto. Ambo ka bo tulenda sila. Wamoneka buna, na wamoneka buna. Nsansa. Haha, mukanda tabakiri kwaku, 145e anniversaire du traité Makoko et Brazza. Mbazi lundi, mardi, 145e anniversaire. Ku mémorial koko, ni ko bata sila. Lusansu lu bazonzela, lwa beto, lwa Mukongo. Invité nzeme kuna. En tant que chef coutumier nzeme invité. Invitation ni moyo. Amba ka nukwe tolo kuna nsamu samu nukwe, ta nsamu samu nukwe yirika. Buni nukwe samu ni lumbu kwe, lumbu kwe sa. Na bâ na bunzonzi, na lumbu bâ na bunzonzi. Amba ka buni nukwe sa. Kanda na zakala mpamba ko, tabina nata tima. Bungu ta mona tie kata ka bu tama bâ ko, ka kwa kangamana madiambu, ni ko kwakwansoni. Ni bu sa ti bu sa bu sa basi. Ka yi mbandu na ntangu yeka ni songela bunsungu. Bene kana vutu kwendela mu bu sa bu sa. Hana kangamana kolo ni hana bakwe dia suturila. Wa kunata ntinu, wa kutusa mala. A lumbu ti nzeka katuka ni kuna, mwatu kuna kwa sila traité nzeka kwenda. Ake yokela. A bwese. Katala babeni baziburi. Tate tio kunata ntinu, okutunisa. Buna tadieno mezo mba. Luzolo lwa bantu, hata bantu kani tabi mona ko. Beto na beno, nga mfwemuna ka zena sa kutuba kati dieto ko. Nga mvungutulu, ka zi fweti ta mfutu ba kati dieto. Kana te mu buko betiri. Ka ku lusambulu lwe. Bon, ta sambulu, ta sambulu. Tabu. Nuba makanda, ka luvutana nasana ntangu ko vunguti. Ka bu taba ku zakasa bantu ba tela. Beno ta landa? Ngeta. Tungula kalu, kuza ko bomba, bomba, mabe. Sakula, sakula, malamu. E boko bu ta zonza mpe nge, manisi, kusila ko. Yandi tala ka bwa bwana ka lumbuke bwana kuna yandi mi, mitariri. Tala yandi mpe, ni buna kaka siri ni diata lo kavutu, diata, ntia batâka ti twa, tungasana. Meno na tunga nge mpe wa, tunga, tungulula ka lukuza ko. C'est-à-dire tungulula kwa musamu wa mbi wi muntu ka buna bwabu, biko, kwena mpe kakula kwa muntu, bakisa mpe kwa muntu. Ntangu zakaka nge bakuri, yandi kata bakula ko, kâ nge ni vunguta kata ko vunguti, kâ ni tio kata ko se, kata lumolo sebo. Ambe nge tio mutêle nga tikondo kwa zaba. Peleko nga ti zimbakane ke, nsimu, kâ nge nano kata kelakana, ntama na bulungula tima kadi, timuka, nguria mpasi lumonasana, enda kana, kâ ngwala, zimbakane, ambe bu belaka. Peleko kuta vutu zaba ko, peleko kuta zaba, ambe bu belaka. Nkumbu mosi zole tatu ni bo kata karila. Eka bo yandi mankoka ngo kata ma sa, mu dingileno mayela. Mu kinlongo, ka ba kwena kangasene mutu mu mbunzu. Ka ba kwena bembe na bembe. Me yandi kana na muzonesa ko. Me yandi kana ta sa bo. Ka ku sambila ta sambila. Ta sambila ta sambila. Ta sambila ta kuluvukasa. Mbula ntele sika ta sambila ni kuluvukasa. Tala ti, muntu wo ko kana la, wisana. Ta sambila kata sambila. Ni hana bata têle ti. Nzobi. Ka luna kanandi. Balu ta mona kwa tika nzena mu nzobi ko. Ka tala ba ngeni diplôme d'honneur. Beno na mayela. Beno na mayela. Nge tima toko na tio muna moko buna bizi kusenda. Beno na mayela. Ka nzena mu nzobi ko. Ka tala ku nzobi ko yeni diplôme d'honneur. Ni kangama ntoto, ni kangama no ku mazulu. Nzobi nti saka. Beno na mayela ndembo. Binsamu ka beka nguria musamu. Bungu beto mpeve mu mpeve mi kwe yôkele. Nsangu za lubakaka. Bantu baka bekaka na nitu. Ka kwende kwa ka mu boloko kenina. Mu diaka ko dieno ka kwende ka mu boloko wa kena. Prison à ciel ouvert. Batâka yo mu lumbu. Samu ka waya ka buta bâ ku bungu boloko nzengolo ze, nandi. Samu ko kayirika, noko futiri masumu. Kâ me malanda, e bu nze kata wa lombela. Kuna bitini kuna. Nze kata wa lombela kuna bitini kuna. Muntu kabâ na luzabu. Nge boloko diena naku, ta landa mu bungu dia mavanga mama wa sarila. E nzengolo zena naku e bu zena. Bu ningana kwa botane, bu ningana botane, bwana muntu wasiri ku boloko, ku maison d'arrêt, 10 ans d'emprisonnement. Motif, tan, tan, tan. Ni zaba kata zaba me bu nkotele bwabu mvula 10 za nani sa ku musamu wuna yirika. E mvula zena za 10 bu ziwiri, kamana duka, tala nguria bunsungu banda kasarila. Kunguna ka kunguna kavutu kala bungu, kavutu kala, bavutu mu karisa, kuna. Mbuka sikama. Me ntia nze kata ba lombela, kavutu ni ba ku tidiba. Ti wazabakana nguria, zabakana, mavanga mana yirika, peleko mana yirika ka nzengolo ezi ze kanani. Kani ku ndozi wa mutêla ti nge mpasi wukamona, bungu tala nsalulu ezi. Peleko musamu mi mita waya ka mi bâ ko, mu bungu dia bubu wa sa, nge wakangama bwena, ni ka bakuyambulila ko. Allez muntu zebi. Kadinga ka tihonda mpe ka bu bâ ko. Bo ka kwena sniper, ka sniper kwe teke. Sniper. Sniper. Kafwa ko. Ka kwe sakala ku lupitalu, bamubuka mpe duka kaduka, wasaka, ha? Wasa. Bungu nzengolo zandi fweti za manisa. Bu kabâ mu mamba, tabi kabâ muntu kuti munanguna. Kayambuka ko. Lufwa kala lukumu, kala, bungu nzengolo zandi kafweti toko sa manisa. Meni bu nta kwe sambiri. Banu wiri, eh? Nzobi. Mu mpilanu, beto mu timpeve tukotele, ka mu tinsuni ko, tuko bonga ntia bio, se bo beto mu timpeve tukotele. Ntaka bo mu nzo, ntaka lufwete beni beta tata. Mu timpeve tukotele yo. Ni bwe lemba, lemba ka tomo ti doka lemba pe mitiona pe ni mio kwa minandi. Ka ta zaba ku mbungu na nti. Bungu kumi dia mina, mikisi mio miamiansoni, ni mio kizi vukasa. Ni mio kata twarisa, nga tio ka ta zaba ko. Bio biabiansoni kumi dia mina ni bio kizi vukasa. Parce que tata unité de défense que de sécurité de renseignement zazansoni, mfumu ye nandi, ni yandi mana kipa biabiansoni. Ministre de l'Intérieur nta banza service de sécurité, nani tumaka zanso. Ni ba DGPN, ni ba kan tina nti, ba kwe beteke. Ministère de l'Intérieur, ni yandi basaka jini. Donc, lemba, ni bio bia nkama, kulu mpe kata bonga. Direction zo zazansoni kata mana kutika. Ngati bantu basungama. Bungu dia musamu neto, bantu basungama. Ntangu mwina wa ntete bu tama songa mvilukulu. Bantu ka basala basungama ko. Bamana yayana. Kani viluka bafweti viluka, ngati bakala banswa, bakala ba bumpungu. Tabâ mu tifwani-fwani tia ni beno sala zulu na ntoto wena wa verela. Ka beto bakasala nti tulembolo bela ba verela. Salu ntio ti waheni beto na beno, mu ntwalusulu ya kumi dia mina. Ambo ka beto na beno tata sala, ye tutalamane. Bu tutasa. Malandi baka lutelaka, kena na ennemi ko. Mi ngana sa bâ na ennemi na muntu. Mi ba kunkangila ennemi. Mu ntima ni kani bâ na ko ennemi ko. Buna wana bâ na ko ennemi, meno mbwiri. Lemba di ku nkengi. Kumi dia mina di ku nkengi wa tati. Mboka kaninga. Mbuko salu tie ni sala ka ti vutu monika ko bungu mebene ka nzena mbangi ya butieleka ko. Mebene disu ku nsalu, kaya, salu ka ti toma ko. Tio ti tama, mio mi ta longa bantu, nge beni ku ta mia sarila ko, bunsunga bu bâ ko. Kwe bâ mvutu za mbote. Mu tomo tia moneka salu tiaku, nge beni wa ntete toko batika mu sala tio. Timbangi nge beni wa ntete. Bantu ni wo beka sungamana beko teni, nlanda bakwe landi. Kâ nge mu nsonge nzila siri ku manima. Mbo ni bo songelela nzila. Ambe timoni tia nkumbu matuka tekela. Nge ni nge tia tekela, mani twala ngati beku landi. Kâ nge beni ku matuku nsungu kani. Ka bu ya kulanda. Nsangu batamba kutêle beto tekela mbongi taseno mu sinsa. Ngati bo balandila balanda mu sinsa. Ambo ka mu sinsa wutasa beto na beno ni we mbongi. Awu tutasa. Muntu égal à lui-même. Muntu mosi kwa wubaka. Meno mini kwe banzi, meno kaka kwa meno. Yandi kamana me bonga, kamana me bonga, meno mbote kata me mona, seke mi delakane mpe na mi ka kwe banzi ki, yandi, tudieti nzila mosi. Tala ka mi ta delakana ko, mu tata nzila mosi, asiki, ya. Ni hana batêle bu ti mvuka nkari na zengi ndandu, bungu ka luna mabanza ma mosi ko, salu mpe ka lusala ti mbote ku mu kintwari. Akana. Ninga mpasi mene ka nlenda ka ngolo ni sa me mpe nabela, buna bu tazololo, yandi. Kani makwela mpe ni bobo, ni bo tubangurika wa. A nge bu ta dinga bakusila kwa travail makwela. Nge beni nsa bunsungu toko sarilaka mo makwela mo. Bakusila travail mu salu tio. Nge beni salu bo toko ta sarila, nsa luzolo naku mo salu mamu. Kuzolo salu tio ko, ka wuna ko, bakulundaka kwa. Uwa, ka bu ta yakula ko. Timbangi tia ntete ni nge beni. Mbumbi tiloni mo. Samu beno beno toko batika. Kumi dia mina di. Beto na beno. Beto na beno. Ntumwa zena. Bata ko biari bintumwa biawu. Ka nzebi ko bintumwa ka bia nti bina. Ka nleva ko na tsala. Kâ beto na beno ntumwa zena za nguria ntumwa. Beto na beno tweka makesa bankenge, beno bantumwa lwena. Za nguria ntumwa, ka zena ko za disu ku nsalu, ka yebele ko za mwatu za photocopie. Mutaka tata kiki. Ka za photocopie ko, za original. Mu bungu dia nti, beto, lutumile neto lwa ntumi. Nsangu twena bantumwa. Lutuminu lwa neto, bongele meso. Mwene. Mini message mi neto, mi batuhana, Mi tufweti landa, ha ntoto nti mi tusungikila bantu. Mini mission mia beto kumi dia mina. Enda na longa kumi dia mina kwe bantu balembolo zaba ngati bazaba. Balembolo balwenga ngati balwenga. Bayana nzila ngati basungama. Mini mission ya beto. Ta ti makanda, ti kwakwansoni, toko ni songa timbangi. Wo kwa vuka na bantu nge ni wo wena, songa bunsungu, kimuntu, luwawanu. Bunsungu, kimuntu, luwawanu, kwe bita dukila, ku kumi dia mina. Ku kumi dia mina bita dukila. Donc, nge ntumwa yena, ntumwa ni wo baheni mandat, wo baheni mission, enda na mission mi. Lutumini neto beto, lwa kintumwa, ni kumi dia mina. Meno, ma, kesa, mbongela, kesa, matu, mbongela kwa ta zimbala mwinda, tsema, mu kimbangi kia kumi dia mina. Samani ni lutata nga tukulu zaba kako. Wa nguria munene wena. Ni mbangi ya kumi dia mina. Mbo bwe mbangi ya kumi dia mina, ni nge wenene na kumi dia mina. Nta mi butu ta hana me kumi dia mina mi wena mbangi. Kumi dia mina di wena mbangi. Mutawo, boto nta tete. Tala mu zonza. Trophée mu tubaka zo ha. Aka ku mavanga. La pratique. Bwabu takoteno ku mavanga. Takoteno ku pratique. Ni sarila tuka bia sarila. Mvilukulu bwe yita têla. Mavanga mo ma bena ni mamansoni ma bikatula nzeka ma katula. Mboko mio mia mibote sarila nzeka mia sarila. Bantu titantu, bantu niania, nzeka ba niania, bantu kwa nduka si. Bu ni luzolo lwa bantu nzeka sila ngolo, na zolo bantu, ngati me mpe bantu baku nzolo. Na zaba batungilaka na bantu, tazaba bana bantu, ngati mvuka we funi, ngati dibundu die funi, ti tabena mayela mani. E mbutu mwe sikama ngati ti tabi tabâ mu ma kedika. Bungu misamu mi kwe banzi, ni mio kwe zo mpe, ni mio kwe yiriki, ka bakulanda ku mambu. Ngati e kasiri tewu, e ka ne wele ta wa kaka, e ka ne vutu wa kaka, bantu bele vuka na baba, usini bata kwe zonzele. Ka mazuka mena ntinsa ko, mpasi bwa zi bwa. Na mweneka wa mubi, ni nge. Me haha nsiri longele bu kwa kaka. Peleko ni bana tata mokani, mi tatele, muki mokisi mini miawu. Bu ni kwe tula ku tata teri nge beni nzele ntela ntelo ya kaka. Bu ni kwe tula ku tata mikwiza, ku tata mikwiza. Beka vuka na baba ya. Mpasi ka zibwira ko. Aba na kabasana minkono. Tilokela tika koko nta minkono mibwira. Osi batele kati, mu bungu dia mipata, nwana beka nwana lumeza lo beni twarisana. Ok. Bungu ka nta ku basika, ka nta ku babakisa, ka nta ku basungika. Yandi bu kata ti, meno mfumu ebuka kuntele kwa sina. Kani me mfumu kuntele, nge ta wuna, nge ta wuna, pamuka yende. Wubakotisa mu contradiction. Ka mona batele mpila mosi, mona bazonzela mpila mosi. Ninga me mpe ni bo kantele, me mpe ni bo kantele, baze donc nzonzi ni bobo, bweni, bonina. Wo kuyasa, mambu beka mulanda kani. Nge me ta ku bakiri me, beto mfumu katela wa boko, kabangula boko. Nge mambu kulanda tungula baku tungulila. Wa wuna yokela wazakala, batungulila. Wata nkuma bangula, na tabangwa kwa afana nkuma ya nsoni. Buna beto na beno twe ku mantwala, nubaka ti mu biro, ku salu, nukuba ku nkari, ku kanda, wuma kutete ngi talamana keka, mu bwanaka bantu, nuba mu kati dia ziku, tasarileno ngolo mu bunsungu. Bunsungu bu ni bo tunungisa mu miamiansoni bwabwa. So, bunsungu kukela ndu boko bantu kwizi ta ti, nge wa mbote wena, nge luzolo lwena naku, nge nsayi yena naku. Bata wa dukisa, mu bungu dia timbangi kwa témoignage kwa yilenda, ba, bungu beni bifu biaku. Ngati bu kwe dingi bantu ba ku nzolo. Bantu bata ti meno luzolo nani, ba bantu ba nzolo. Bo yirika yirika, buna, luzingu lwaku ni mpasi kwa kwe mone. Mavanga kwa masa timbangi. Kuzonzela ku ntangu zakaka mavanga kwa masongele bangi ka mputa mbunzu mbangi, tina ti. Buna nlemvo batata na bamama. Mbungutulu, ha kati dia dibundu ka tusanzi. Awa ka nufungula. Me ta mona, me ka ta mona ko na sakalaka na nzila. Me ta mona yimbuka nga yinga ya baba. Me bana nzi yinga kwa nzi kata yinga. Me bureau me nzi kata toma. Ka nta nzi kaka ni tour do. Me sa mu ta kulu tele. Tele yimbuka nga yinga ya baba. Mbuka bureau me ni kwenda sa. Tala ngangu zibele nga étage tuketi seka. Mama. Mu tuzunga sako nga étage tuketi sa baba bakwa kunti. Me mbele ku zulu, peleko ba ku zulu, me mena sala kwani ya wuka. Batwarisilaka kuna. Bu nge nsila kisalu kaku. Te ba kungana mpasi mu diaka zonga, ba ngena mpasi mpe kani sa zubula munoko. Bawu bena wo. Ngu ti lokela saku sa bawu. Me ka nsila mandanda ma ti lokela ko. Ba kungana mwa mpasi me mu diaka bonga kani mpe, nse ni kanga munoko, ni bobula, ni bobula, bu tumane sa mpe nzele kwaki. Zalande, bungu za nsayi kuzi zakala ye kako. Bu kwiza ko, tini tie ko ta songa ta bangula. Tubwisane? Tia wuta kati ka bimfumu ako binete kisalu. Ka mavanga ma bumpungu minete kisalu mu songa. Nti bazaba me bu nzebi, me bu nsake bu, mu dibundu me ka nzebi bu, babansoni dibundu me ka nzebi, ka bwena kisalu ko. Mavanga. Tala mabanza, tala ntima, tala mavanga, tala ntima. Ngeta mama. Ika tata wa tieleka, tibuka tia nge, bu tilembolo sala mo, ka wo kwa tietie. Mu bungu dia nsi, batata kimokisi, ka batumwe titula, wo wa wena nge ko. Miamingi miatiri mu kubaturisa wo wa wenge. Avant nge wasaba tibuka, faut batula wo wa wenge. Maintenant nge mbo yoka hana matu, bawu bayinga ne wo wa wenge. Tata tusile. Banlongo, tukwamane? Ngeta. Ngeta mwele mama, na mpemba. Ntiangu bele mazono. Mbila zi nzeka ta baka, nzila za baka ko za ti chef coutumier. Nzeka ku lusansu. Timpeve titukulu sala, bie timpeve bitini, ndenzi, ko ka bambangi, ni babe kalanda bitini bia kimpeve. Mene bitini biakaka nzeka landa. Ni pusa tuka ta kwe pusa. Bu nga ngana niakisa mbevo kuna mpe, yina sa bunzonzi kuna, yina sa bunsungu kuna, nge kaka. Mbo makulu ma yalanda nzila mosi. Ka nze ti yaka ne bu ni kwe landa, yaka ka mpe landa ka ba kwe landi. Adelakane ko. Ni bu ndeni bana mpe na tala zieta ngonda nkaka, ngonda tatu, mbo bu tomo bâ bungu, bisari ko bina. Eka bonso watele, wasongele mama. Matondo mutu mu kutuka sungamana kisalu. Tatu mu zakala. Kangura musamu ni wo tutamata. Tabakuleno, bungu tukuzi zakalalake. Mu bu kwa bu tuta ma zonza. Muntu na muntu, kati diandi lwenga, bindamane mu lwenga. Bakula bifweti bakula, haha nzakale nta salu ta masalama. Haha nzakale bu nzekenena. Kuna weti kangi nzila. Kuna weti kangi nzila. Samu na samu na ntangu andi. Ndoki yo kukanga ku titemo. Nge kuka wazakale wowo. Kuna titemo, kuna sutula bafweti ku sutula. Bo kwa bu kuzi zakala wutala mu mbwata bu kanga, mbwata na burika yifweti burika. Burika. Bu nge bwa wuta bila kuna kumwangane. Ka tala ka buta ma baka. Se kuta saka ni tima. Ba bizi beka ba bimokisi. Bu kabâ wowo, biabiansoni bita kwiza bilembolo salu, betola ka bindamane mu betola bi. Ka tala ti, bata ningisa ni pupukata kata pupukata. Dibundu ka tula na dio, wuma. Beta landa? Ngeta. E bu sumuka yandi beni mpe bwiri tia munwa. Bamutitikila kaka nta tia machine, makana papu. Ka tala balwenga. Ni bantitikila kaka tia bima, yandi ngwasiki, ya. Tala tieno ko ni samu mwisa bantu mpasi. Ah, nta sambila ko, babatikila pari pari, tieno ko la sambila ka bakwe sambila. Eh? Tala nanu sambila ka bakwe sambila. Ko nta sambila ko bakwenda. Muntu mpila kamana kutela ko. Muyule ko. E ninge mpemba ko. E ninga monastère za nsi basala. Mwa muyule ti nga monastère za nsi basala. Séminaire za nsi basala. Ambo internat za nsi basala. Mwana kia kotaka no ku internat bongo licence kabaka. Bo bele ngula université, eh? Kuli internat ka yi kota, université mare ngwa bini ko kabaka ni kota kani kakwe, eh? Koti, mu week-end ka kwiza tala ba parents. E mona seno mwana wele kota ku ti militaire. Ku Général Leclerc, école des cadets. Nsanti anga mona na ba parents zandi. Bana ka bana nguria bantu. Bungu nti, bungu, mipata mibawuka kuna, mina luve mie. Ka mina ti kimpeve kisansuka mie ka mina luve ko, ni wo ta yana, ni wo ta bwila. Beto na beno mia ta tela tufweti mia longa kwe bantu. Sambila, sala, sala, sambila. Ma sœur, kata tela, tumuni tala sa ma ta singasa. Mwana ma sœur kata kwe kota. Nsayi yokele kanda beto tisale tika bata. Mwana mupelo kwe baka bata mbongo nsayi yokele. Wele kota kuna. Kâ nge lumingu lwa nkaka batêle ku lusambulu kwa bangunza. Ah, tia sambila kwa mpila ya wuyo. Ah, kidi beno kani sabi sambila. Mwana yandi kani zingu tari tata, ha? Nsoni, nande wena si, mu bilumbu kwa kwe sila kako. Tayinduleno e. Tabeno bantu. Zingu tani tata nkaka watika kwani ku couvent kabaka. Ku congrégation ka nseke, ke, sena, sena, sena. Mais beto sambila, sala, sala, sambila. Baba buta bayimina mpe na makwela na buta. Kuna kuna ntondo ko. Kâ beto kwela buta kwaku, na mtu mekana mpe nda yiriki. Kâ lusambulu mpe nzila mosi. Tubakiri mambu. Lemvo ni batata. Bungu ndoko yakaka watêle ndoko kâ beto beto tutitaka yo. Nge zonza kata zo kuta zaba ko ti bu ta zonza tilokele. Bungu samu ta landa wuvutu ku landa. Mbo vutu kwa dinga lumbu. Kala wuka ku kala. Ya mo nge bu watêle. Mbo ka wuta vutu dinga. Ambi watêle wuna wuza tete ka wuna nako ki salu. Salu mona bisalu baka beko bu ta dia mvutu ka bu ta ma bako. Bungu muntu wakanga mfwa zandi kazaba ka. Tio wati luka wati kanga. Tia batâka ti ndefi ka za zibo tiako, mu kwe die. Ah, mena mana kutu sebo, ah, buna ti ngandi wuvumbuka. Kâ ntangu yifweni, dinga wa, wasa bungu wa benga. Kâ ti nda toko vumbula ti ngandi ti wasa bu. Allez beka tukulana mambu, tio boso, wupona bwe, makundu kwa waka mona mabanda. Tabeno na mayela batata na bamama. Tabeno na mayela. Tabakuleno ndunzi kilunzi, nitu, esprit, âme et corps. Mais bantu baka kumbika buzoba. Kâ tala médecin kwa mbele mia ku CHU. Bo ku ta 7 jours ku sarila ko. Kubela ku salu ko. Tumona yindula. Médecin mena. Tala médecin kwa mbele ku CHU. A kadi lumbu tieka ni sala ko. Beno nsayi mboko ya lu baka lwena maladi. Kâ bu kwa ti samu ka lusambulu. Ah! Bo yandi. Tia faso. Bo nge tia beta maladi za tula ku kumweni ako. Ba kani me lumbu tieka ni kani bana maladi na. Kufwe mabo. Bo nge wo ka mu besoin nga wena ko miamiansoni ti mia, ha? Yilama. Allez nge bu lomba na madiamba mpangi'aku, babika kwa, mu tia faso. Ambe sambila, sambila mitema batika mu sambila. Bo nge ko nana diambu dio satu. Bwe ka bwini. Nge lumbu ti bu lombolo mu nkwa musunu, bamba mbuka ya mpangi'aku. Mpangi'aku mu nkwa musunu ta dinga lu, salu. Ambuka wuna mpe samu wena. Salu wena. Wuna meno mpe, salu wena. Ka bu ndeni sa. Muntu wo sarisaka te sambila, sala, sala, sambila. Kâ nge nzo yo te bebe nakisa tibaka tiotio. Bungu mvula ta tula zi, tula. Lumbu ti bele nga ka nakisa, sima ko sumbiri biabiansoni bo biena. Mais muntu wo zebi ti tisarise na ngunza yena. Peleko mubuki wena. Alu kata sa bonga, wuti zandi zozo ni sarisaka kwe sarisa. Mini salaka kwe sala, pamu ka mbevo tiki, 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 ni alaka be kata tala. Bo ye kata ta vula mulemvo mbevo mbweni kwaku. Allez nge ta kela, ta mu kela ka nakisa tibaka ta tio nsayi mbo ya kubaka. Eh? A kani vuta tula ku buntsiri mbevo mbweni kwaku na toko nakisa mbevo. Nge patronne ta sa travaux, nsayi mbo ya kubaka. Kâ nguria muntu wena ti muntu, na bunsungu. Nsayi mbo yi kumu baka mbo kata zeka, ntangu na yimanisa, mbo wizi wa tatamana kwa. Peleko tala ka bele ku mbo ta sa kwa kani mbazi. Wo wena ti muntu baka sa. A kanti, memba ti salu tio mbo mvula tamu zinoka. Aya nuka. Donc, mwela muntu ti wakatuka kwa ngati ni kwa kitia kulaka. Ti wakatuka bonge salu ti naku futi kwe sala, nzo na tabi yakwa. Ni wo tatomono zaba batata na mama ndunzi kilunzi, nitu, timpeve na kinsuni, ndoko ya beto ka yiketa bakula yo ku l'Afrique. Ka luwiri ya? Bawu ba mindele, basaka privilégier tinsuni, bawu ni bo ka bayirikila, ntia ba kwe lende. Mundele, ku l'Europe, lendi bâ kwaku nge kaka. Ka tala kubela na salu ko bakiri mambu. Kola, kalomba na salu bana bala. Ku tinima tia bala ni ko kabakilaka mipata. Kâ nge tata tabi kwa dingaka. E bu ta kwenda mu 6 heures. Ntangu zakaka 20 heures ta kala ku nzo. Babingi tumokaka ntangu zakaka bisalu biole bie nandi. Baka tumokaka mpimpa kaka sala. Kâ mu mwini mpe mbongo zikeka ta baka, mu ka vutu kwe sala mpe mu mwini kele ko paka. Bo tia ntangu kabwa tolo. Kala ntangu kata bwa tolo. Bungu tabi ka kasala kabaka mipata, ambo ka nzo, ambo ka gaz, ambo ka matu, ambo ka taxe zingi zibaka nawu. Mipata bi kata samu kata yirika ka buta baka. Nsungula ti tala yandi kaka kwa mu kati dia nzo. Sia za nzo ko yandi kaka zele. Ka baba bole yandi kabongezi, kabongezi, pusa, ok, push. Nsa wa moni kana buya. Bawu bwe benena. Ni ka batia ni kaka wuri mu kati dia nzo, we babele kwa nkento na bakala. Ka buna buma ko. Mpasi téléphone kwa ya bâ. Bungu buna ka bu kata sa, kaka pakata po. Bongele téléphone. Tele ba pompier ngela. Ba pompier batuli. Wa beto kata sa crise mu nzo téléphone bakana na tula. Banza la police kwa katula. Banza kutambiri yo kwa. Tia tule. Meza landa. Bawu miamiansoni bamana kuti yirikila. Bobu ta kwe sala kwa kuta manisa kwa sa ti nge kaka kwa wena. Wuka ku retraite. Nkusana ngolo ko. Wele ku maison de retraite, sansa beka ku sansa. Mbongo zaku zo ko sadi ba mi katula ba, katulaka bo kuzi bela, bu kuzi nuna ni ba beka ku sansaka. Bamama beto, bibusi beto, babingi, mbevo ni zo bantu ni bo bakwe sansa, bakwe kipiki kuna. Yobesa wapi bo mu yobesaka, dika ka mu dikaka, bilongo baka na babingi ni bo bena, we kota ku maison de retraite. Peleko bala bayeka na caution, hein? Ni ka sa ti kanda keri nako ko, bakaka bakwe ku mu sansa, ni kuna kabaka. Mais bio ko beto ka bena ko ko. Beto bu kaka nguria dia bu ku dia. Ku baka na bantu ko, ntangu bifwana kuna muntu kuzi ku yula, luyalu lwa beto bia ka zebi bio ko. Bawu luyalu lwa biawu, lwa bawu mina miaka mana zaba, buna ka bu tsoneka, bawu beka ku bonga en charge, ko beto ka bena ko. Ko beto la ku bela kindiku na bantu ko. Tuvi, nsunga tukunaka na yumina tukuyumina mu nitu. Masuba yoka maku yoka ku katula mo kani. Ku sukula binkuti beta subila kani. Neta landa. Bu fwa mpe, borele mo mpe. Ka kubanaka na bantu ba kwa nsunga mpe ko mpe. Ni bikisi ba kusi bwana mo. Ka bawu kuna, panka service zituri. Ah, mutuka bo baturi. Ntala ba kwe tele, ni mana kutika. Beto ka tuna kuna mitezo kuna. Ka beto na beno, luzingu luna ta dinga ta bonga ku Kongo kunena. Banza mamba mbaka mo kwa mpasi mo. Kuna kwa bususu mu ka siri mona ka tia kuma. Ka nge wuna kwa bana luzingu bonso luna lwa bawu. Tayinduleno. Tobeni bantu. Luzolo lwa bantu kata bantu. Bawu bo be kuna. Bakutula ku kata dia beto. Basiti yukunu be kuna. Mpasi bakuzi mona. Nguria mpasi bamona. Bungu kangamana kwandi mu nzo, kasa kanga nzo andi, mvula 5 yandi ka kwa ba mu kati dia nzo, ko ba kaza na ntondo ko. Me ku beto ntondo zi. Makubwila mpimpa. Nakuyula. Bawu miamiansoni luyalu yirikaka. E beto luyalu ka luyirikaka musamu. Ya, bu tete zo ku lupitalu ku ta kwenda, consultation, 10 000. Ka bu ta hana 10 000 ku docteur consultation. Yandi ku bwana taba toko hana tete. Soins za ntete batoko hanaka ku lupitalu. Bu lembolo bana, se tu kwa ba accident osiri ko. Bantu ka basiri kutota be kutula ku lupitalu. Ni bo fwila. Bungu tala ka bela muntu bonga charge za nge ko, bonga sumba ordonnance hana mbongo, ni bo fwila ko na muntu kuyula. Ka turi ku lupitalu, be kuturisa. Me ko ko bawu ka bi belaka ba ku mpasi mona ka ba ku mona ba kubongele ba kusalisa. Me ko beto, tala mpata kana ka bo bako. Donc, tabeno mayela. Yeka mbo bu tukutula ka bantumbu, ta nsata mona ka mpa za mpamba ngati, pompe funèbre ka bingi baka. Buna batata na bamama, tazabeno mu kwe yinduli misamu. Ka tuna lusansu lumosi ko. Tabakuleno lusansu lweto, bu tumona nkembo na kiese. Bieko bidelakana, bieko ka bidelakanaka. Bawu na ka mpasi kwa ta, tia tulemene. Ntangu za kutela mbila ko mpasi mwisu ka mona pamuka baturi bawu. Ka ko beto ni bu kwa ya kwaku. Kune, kune, biza, kambe kuto, tsoka mbele ka mamba ko, ba kuturi kwe kare. Kala tatiri tunga tena nzo. Bu ka bu tusiri bwabu, nge salu tia naku, masina mena naku, ni mo bakilaka mpata. Ka matu bena naku, pressing yena naku. Machine sukulilaka, bi moderniser, courant ka yimanikaka. Mamba mpe ka mamonikaka. Ka nge binkuti sukulaka. Pasa fweti bia pasaka. Bio ka bita lumona, lumingu lwankaka luna na courant. Mu ngonda nkaka lumona tumingu tole kwa courant yikariri. Ka bu lomba kwe futa courant. Bakiri mamba. Ambo bilubu bi wombese nge client. Mina ka mita ku batala ko. Sukuro ya ku kwa ta mona. Tia batata ti kara tufuti karila, ha? Hata dia buti. Ngeta. Réinitialisation. Mio ni mission ya beto na beno. Tio ni tintumwa tia beto na beno, tasukuleno ntongwa za bantu. Baba na kimuntu, bazaba bunsungu, ngati luwako na tomo singana. Tabatikeno salu, tio ka tuwiri? Tabatikeno na mbongi ya nlakwa tia zimbala mwinda sema. Tatokono talasana bifu beto na beto. Tatokono sungama beto na beto. Ngolo zo tusa za vukasa bu tuka duka. Nguria tumamana bakutu tumamana. Bungu tusimusi. Ka beto, beto batika musamu tokolo kota mu titanu. Mwe bakata mbo babeni, tiwisa tekele nabo. Bata kula ka beto tiwisa. Ane mvutu kukasi. Kama tati, kani, bakutela kani, batu wa batu. Buna batata na bamama. Mayela ka tuna mpila mosi ko. Timfumu, ka wuna ko tina ni yokele mayela. Bu luta mona babimokisi. Me ka baluyokela beno babansoni mu kayulu ko. Ka baluyokela ko. Bu be ku kuma ntwala na mene meme kwa yandi mosi. Baka be ko mikayulu, ntiti, na mene yandi, yandi mukayulu wa ngolo zingi. Meno bakuntiri ku matu, tio tidimbu kwa tina tia kaka. Ba ku matu, kaka yina ko tikabo me nzokele mikayulu miamiansoni tia nze ku mantwala. Hana mpe nguria zimbakana tu zimbakanaka. Mais, nkayulu kwa wena ni watwarisa bantu. Ni bantwarisi. Ka mu mikulu ka nzena ngolo ko. Mu lusalusu ka nzena ngolo ko. Ka ntwarisi nzi. Nani wakunzika ngolo ko, wuka tika bulu diolo, ni mbikuri yekaneke, ni mubuki we yekaneke. Nani wakatika bulu diolo ngati ntwarisi tia mene tia tomo sikama. Pele ko bu mokisi mame batomo sikama, dibundu sikama. Mayela meso ma nkutu tia yika, na yika. Ka beto na beno tudinga miansoni miakaka na tuko be wobo. Wa bu tieleka nda belongeke, nda belongeke. Ka kudinga ndi wabâ ku matu ma babansoni, mu miamiansoni, ka bu sa bâ ko, salu lembana, lembana. Babuta mana ta kwa tata mungana tia tangisa nkuka batika wo, tio ku mansuku. Ka kimokisi. So si fwanikisa tata tata kulukana. Lemvo no. Meme nende kulukuta kwa, mana mana katoka na saba sisa, si batangisa mikunga ka. Kama mimokisi ya ni bata tutwarisa. Tutala nde. Tamana tala miamiansoni. Ntamu tubakokisa kana fwene kwendela. Buka nuzo batangisa mikunga. Ka bitini bie ko banungisi ntangu bisi sakala kuma, tukwaku. Tabaterela na bitini, gana. Betala nde. Balendisa fort mpe miyimbisi. Ka babeni ka bazebi tanga, bazebi yimbila. Ka basiri fort miyimbisi mengula mia beni mpe. Batata ngo nsayi, yiyokele. Tabonga ni tifwanikisa. Est-ce que me nzebi tanga? Ka nzebi tanga, nzebi tanga sa mikunga. Ka batata Magono, bamama Mazonza, batatanga, banu bo, nawo balongesa ko. Ntondo tata na tako ba, abe akatuka pekisi, asoka kisi basunga. Bon, salu tio tio ko titutumuke. Bon, ni na bele ko balongese ko bati. Beta landa. Bamana tati ni kiyimbisi, bule ni baba bakimokisi. Beta landa. Buna tamana bakula bitini yawu bio, mbo tuzaba ka bo tutungila dibundu, ka bo tutungila hata, ka bo tutungila makanda. Tuta landa, eh? Ngeta. Tasileno tia ngolo, mpandi mu beto zena. Beto na beno tuhangula mpandi na mpandi zena. Meno wena ni bimokisi biabâ biabingi. Biabâ bia nguria bingi, bungu salu tia tinene, mu ntoto nti timwangana. Ntatu wata, ntoto nti wa mu kaka bazonzela kumi dia mina. Ntoto nti wa nkaka. Bo ni bana bakwe yinde muna, bazonzela mu anglais, mu espagnol, mu portugais, mu mangala, mu munukutuba, mu tichinois. Banani, bantu badilongoka bina biabiansoni, kumi dia mina kata ko zonzela mu tichinois. Bungu ba Chinois nsatu leka nawu. Ba Italien, mu ntungula ku Rome, nguria longesa, tukwenda longesa. Beta landa. Ngeta. Aba ni banani bakwe sala salu tio kuna. Ambe ni beto na beno. Ka buna ko. Ngeta. Me ka bu nta tofuka. Me muna ni beno ni kwe mwa yende. Bo mena mana kanga ki salu. Bo ni bana beka tia turisa muna bitini beno. Ka beno bata ma songela tisalu. Beno mpe na nzambu. Lwazaba bwana mpe tisalu tio. Tia sikama beno ngati lwazaba tia nata. Nsangu lutela kati ka lusani mbingila salu tia tinene tia tinene. Bo buna kutâ ti bo, bu batâ ti bo, batiendeno. Tina lwazonzela kumi dia mina. Ku Studio 210 babatêle mbila. Be basa défendre kumi dia mina. Peleko ku Roma, batambikile mukanda. Tutambikileno kimokisi ku stu, twarisa ko mu kumi dia mina. Ntia kuyôkela ko. Nta diari ko kuna kuna. Wudiari nani? Ka ta luzabu lwaku lwe, nga. Batetela ka lukandi, ha zulu tuko tongula paparala, paparala ni me batakela. Bungu ta bu bonga kinzonzi ko, yangarala bayangarala bungu luzabu lwaku, lwena ko. Donc, nguria musamu ni luzabu. Tatoko bâ na luzabu, mbo tabindamana mu bâ ku ma ntwala. Bon, tatele tieno kweno bonso bu tabweni beto. Conférence yeko kende, kani bale, bageni mpe wola. Wo mpimpa kwa, nami tuli vunguta, amba ka mpimpa yeni buna basiri. Ka mbotolo meso kwa, bilokela bisatokele. Ayi, ka ntamane, antu takela, ambele matu bile, awo. Buna ka bata ku kote pete ta zonza. Bata bingi mia baka wo mita mpe bantu mia bata nsayi. Ambotolo mosi baka mita wo. Bantu bayangalala. Bu katala kuna na luzabu. Tima timosi kwa mena yula. Ntangu ni bu nzonzi kabonga. Nzula. Ambo ka meka ka nzena lusansu lweto tukwenda sita samba tikulu tieto. Ni mu nsa zunu kwe zonzela. Amu ni baka mangala, ka batu babangula mabene. Bungu baza binga bakwa moto munu maza. Amu ni baka munu kutuba, ka tubula zaba kwa, ha? Nsoni ko. Ambo ka batu muna kwa bona kuli zonza ko mame. Amu ni baka lumputu. Ka lumputu ka mpe lembo ya lembo zula ngana kwani. Me nzuri ngana ta zunu ni zonza pa buna timbangi tineto. Kandi ni kweso katala mangala na lumputu, we mputu lumputu we, na mangala ni zozo tina. Mangala, mu délestage kwa bakwizila. Ngana ni bu kwesa. Ba, eka ka samba. Ya bimba ni ya mambu. Tele ba, mu lumputu nteka kwe zonzela. Tiala mwana ntokolo lomba mi, lemvo zula kinzenza ni zonza. Wutomo tala nkuka tala na mu lusansu lwani ka nzena na lu, veko. Kana muna bonga mangana munu kutuba, bo ndanda, mambu. Tena ba kwa zulu la banzenza, nga tika mpe ko nta lembo ya lembo, ya ba. Me ta landa. E me miamiansoni ntia mo me ta yilamana. Ni mo kati dia nzo kwa mo ka ntukula samire ko. Me ta yirika ku nzo, tata nga na mukanda wo be. Me ta tubakila nti, angu toka mpe mu songe mbo bangu. Yo bona bata sa kusana. Ata kutuka miamiansoni miaka ni ngele. Nsobele tata wa yirika. Zaba ka kusi. Wakondo luzabu, wule baba. Tala mukanda kwa bele sikirila, ka mukanda wo zimbakani, bu tati, me mame. Bible yizimbakani. Yizimbakani. Ka tala muntu mena ko. Ni tokola kwa waka, tokola. Tiyuvulu, tiyuvu tikwiza mpe vutula, vutula tio bungu luzabu, lwena ko. Ntangu mpe yikanke. Ntangu mpe yikanke. Me ta landa, ni mu ntangu batutaka yi bu ti, tatu kwenda longoka. Walongoka wasungika kisalu. Walombo longoka watengamasa kisalu. Beto na bena tio mfumu ngolo zingi twena tio. Matu matu ngolo zingi twena mo. Kaka toko ti zaba kani, tima ko, wena kwa toko bâ mfumu. Ni nti mfumu, ni nti kwe bangula. Ni nti kwe songela. Biabingi bitombanaka mu timfumu. D'abord mu timfumu, bâ na charisme. Charisme nti yo bazonzele kaka, bâ na attraction. Hein? Bu tatala bantu, nsayi ya ku ba baka. E bâ mpe na verve, l'art de transmettre. C'est-à-dire bu tabonga bu nzonzi, bu tazonza bantu nsayi nata ku ba baka. Ntangu za kutolo nata nguria misamu mia mfunu, ka bantu nsayi yiyôkele bungu ludedelo na kuna lu ngweri. Kâ nge ludede ka lungweri, kani sa kwa ti sanga mfunu mena ko. Bantu ka batuma kula. Biabiansoni bio bitombanaka. Bu mana be kutika. Ntangu zakaka telama ka wuta telama bantu. Wuna ka wuta telama, wuta telama bantu. Nda! Ka wuta telama ni musamu ko. Bungu, charisme yitokolo songa bitini biaku. Bantu ta kumona kwa nsayi yiyôke. Ayi, bu kabonga mina mina ko mia luzabu, bantu batomolo yangalala. Sala basalaka bio. Ça se travaille. Imeri sala basalaka. Aura sala basalaka. Charisme sala basalaka. Ka bu ganda beka ta kwe ya gandi. Gandi sala yo. Luzolo ki wisa ki ntwari, ni bio bizangulaka ngangu, hein? Bizangu, batâka ti mpeve. Mpeve, en fait, ni yo bata sa généraliser charisme, aura, bio ka bia nkama, kulu wa kote ko tio ba chakra, ka basiri, basiri, basiri. Bu nge beni kwa bena. A bazonzela chakra ni nsi. Amini bidimbu nitu. Menga ma disu ma ta ku tsula, zebi ti ka ntia samu kutula. Kuba di wele tala dikento, zebi ka bo ta zolo ta. Kuba dia dibakala, zebi ka bo ta zolo ta. Ludimi, tatikiri tikoba, tatikiri, zebi ka bo ta zolo. A bidimbu beni nzuka. Kuna ko ta toko bonga livre ne we bia tangi. Mu nge biena, sungamana kwa nitu aku. Mu bakula bio. Menga ma bu nsulaka bo wuluba. Mi mbanzakala koko yikaka bu yivulusaka miaka. Mbi misari marka, waka sa miaka pamba ka ntamana kabila baku kabila. Me muntu ku nkanisini mipata. Yika ta sa miaka. Yika ba mpata kani baka wo. Bukulu moso kata kani na mvutu. Pamba ka mpe mpata ko ta vutu wa simba. Yika bu kamana. Kamana kasila miaka, a mbanzakala koko yi. Ka bu dio kabakana ri, kabakana. Kamana sila miaka yikaka, ka bu dio bakani, baka lusingana, busingana. Sa yi ni mona. Mele ta landa. Baka ku ndozi, baka ku ndozi za baluka zibakana. C'est-à-dire, mu le contraire kabakilaka mvutu ya bunsungu. Kamana badila direct ka bubela, buna kwena mu le contraire, baka ndozi bakani balandila. Ntangu bantu bako doka ti, a me ndozi ntambuli. Amba nge ndozi bo, nge bo bakula, bo za nge bo zena. Za le contraire, za le, bakaka buna bakata lotolo mpe buna ka mwina kuyika kukatula, bakani bobe. Mais bakaka le contraire. Mele ta landa? Bon, wakaka, mu timpwakari ka mwinaka ndozi. Bakaka, ntama nsengo ka mwinaka ndozi. Bo tabangula ndozi wo bene bole. Bukana ka banta kari bwiri ako. Kala mana zabasana mikayulu na bidimbu. Aka nyanu ka bakulu seki ekubu ta kwendela. Bakaka, kulu kwa lukento kukwe ba nati. Bakaka, kulu kwa lubakala kukwe ba nati. C'est-à-dire ka mana ta kubala kulu kwa lubakala, nzila kata kwenda ya mbote. Bakaka mana ta kuba kulu kwa lukento, nzila kata kwenda ya mbote. Mele ta landa? Zaba bidimbu bia nitu. Ntia batâka ti la méditation profonde. Dimbitila baka na ntangu ya dimbitila sungamanaka bidimbu bia nitu aku. E mboko na twarisaka bio. Ni tembo, le souffle. Bâ na ntangu ya benda mwela. Wazakala mu nge, bwa fweti wadukisa. Mwela kuta duka mu nwa aku, fweti wasungamana, fweti walanda. Mona zu dita duka mu nwa aku, zu landa balandaka. Zu di ndukisi, mpila yita zonzela. Bwa buta singana suka buta ma singana ko. Landa zu dita. Sedi ma tala, nze ka, tala ka ti batâka mwela. Mesure mia matu mia mwela. Unité de mesure ya l'air. Ka mwa lusela ka raison ka nzeba. Volume. Volume d'air. Voilà, matondo. Volume d'air yo fweti ya zaba. Bo buta wumuna, zaba volume yaku kansa degré baka. Kansa wuma. Intensité. Nka, voilà, kansa intensité ka sila vibrer. Bo buta zonza. Sa buta tia, vraiment. Parole ze nandi. Beta landa. Bantu bebo ka kusi kulembelela bungungu kwa. Mais ngele ni nimba mpe bu kata zonza. C'est-à-dire, tomene kusa convaincre ku baluri ntongo zaza. Nsoni tomene mu kwikila ka bandi kwa yi. Bu ka kulembelela ko, ni hana lunziri ki. Vundumuna ko ka, vundumuna. Bungu, volume d'air andi ya kasaka maîtriser. Zebi ti kata kutala muntu, e bu ni mutêla, e bu ni muzonzela, ngati na tula kana ta waya mu yandi. Kulongokele, ni bobo, tisambi ni baka futi ba. Ngeti. Eh? Eka. Talanda batata na bamama. Ngeta. Buna ni muzolo tayi buti. Wuma twena, kati mpeve ko ti tuko vutulaka matondo. Kati mpeve ko ti kwe dingila tina bebo. Ka bo ka bu tuzakale ka, ni tala samu bele kuna nzo, wuta kwe karu kuna samu tiri yila mele. Peleko nsamu ketila maka wubi, kabakana wu, kabakana. Haka wizi zakala. Bungu bele nge kaka. Volume d'air ya feti bele. Peleko, aura ya mwa ndambu bele ntia bakusakani. Ka buzi vukana bangwala. Aura nge tumolo naka. Bu ka weta naka kuna tia tutumolo, le maka bata vutu. Lenda, tia mona aku sambila kele. Bandoki bakusimbiri misinga bakukengi. Bu ka wuta sa tisambu. Bika mona muntu wukana ngolo zazingi. Ka bata vutu kukutika ko. Pa wutala misinga mpe siri mia tabula. Wele. Peleko bakusimbi mpangi bakwiziri intervention, ka bana bizi kuna basiri kuyambula, bawu bayokele, bakwe kulaka mwela, ku temo tia ba ndoki. Peleko ku maison. Énergie ta kwenda, yi sa dominer bawu basimbiri âme yo kuna. Me ta landa? Ngeta. Ni bo ngenaka. Ka tala bawu basimbiri ngolo zingi. Beno ta zinga lwa nwana. Ambe tati. Ni nguria sakana, balu sakana beno banso, batu ku banga ya, na beno mpe luzi yale. Nzila mosi. Mu ngangu ziki. Nsangu, bu tutambuli bisalu. Tasarileno bunsungu, ngatu tutume musika. Enda za bitariki, enda za bimoneki. Tala kwa kaka mona mpe, kwa kaka. Bobu tatala, tabi wa mona. Nani tala ka kuta mona. Beta landa? Bu tatala bu tamona. Tima tio kasiri. Bu kateka kosi. Aka, kasiri aka bu kasa. Kani ni tasa kwa. Amu bu zabi. Ambe lumbu ti bu kasa tima ya na tala. E bu katasa mpe bu beri. Bungu, watala wamona mpe. Ikana. E, tariri. Mwene. Bungu mana mona. Seko siri, nsimu. Saba tati nsimu ni ma, ha? Yela. Mona na nsimu mbuka mosi ni bakwe landa ni. Yeka la mémoire. Buna batata na bamama. Tavumbukeno. Taseteno ngolo mu katula nganzi za ku mitima mieto. Tabatikileno mu makanda, eh? Ami na tingandi mu kanda, kuraka yoka ko nsa, bu yilobo yokela. Ami kayilu miani kasukilaka ntima. Bona bu kasukila ami kayilu miani ntima. Mia kamba tuberela makanda. E bu ngaka. Nge bakusole mu kanda. Ni nge ba mvutu ya misamu mia bantu mu kati dia kanda. Kâ nge, ka mita ku tala ko. Bakanda na bakaka, bantu kaka, meno, ngwa mudie kwa nebu. Kâ biba bia kusola. Ni nge ba mvutu. Bwe bela mvutu. Nsamu bwiri mu kanda, 5000 ta manga. Nge 5000 ka yikonda ko baka, baka yo. Bakuheni bweso mu kanda. Kâ 5000 kondolo mu kanda. Nge wele baka 5000. Bungu rendez-vous yena naku, futi kwe nungiza déjà 5000 me ka yiduka ko. Kâ mu kanda mpasi ka momo. Mpasi nge za nge ni hana zeka batika mu kota. Mpasi nge ni hana zeka batikila. Ambi nge basiri toko sansa kanda, mboko ni mia kaka kwa kwesi. Nge siri kwa privilégier nsaka zaku, wa mfunu mu kanda kuta wasa ko, mu yasu bakiri. Mbevo ya mu kati dia kanda, ni nge kwe zonza kuna. Nge mwene kwa ti, ah, mia bu nsiri bwabu, meno occuper kani nzena, me kena na ntangu ko. Kâ nguria nsampi kuri, ah, mia fweti kani nzena. Mwela wuna wu katuki, bie ba, manima ba, biku teka. Mwela wukombele mu kati dia kanda, bungu dia mankoka ngo mangi. Ni mio tunimba. Mu kati dia dibundu mpe, ni diari mosi. Ni beno na mikayulu mio. Ni beno na salu tio. Kâ beno lukengi, ni tu, bantu bingi beko, ni mansinga lutasa. Allez, miele mia mizili mu keti vukaka, ku tinyama tia nge wasala salu tio. Mitimu kini peleko ma démon mizila bavutulu kala, namu, bungu kuzololo ka ko wasala ki salu tio. E bele timuka, kuvukila ko nge. E nsungula mbazi zo zizile ki zidinga kana sala ki ntwari, mu kula miela mio, nge kengi nitu nge sidi mia nge. Mboko bavutulu kati mwela kuna wu timukini. Mbazi zo na nge, mbo luwisana. Mia kaka ni mio tuwana ndo. Kali, bu kavutu dinga mukayulu bo, ka wuvutu kwiza ko. Bu kavutu dinga na babu na nzili baka, ka wuvutu baka. Tambi lumone luna kuli mone pasi na pati. Ni tingandi bu keri bikulaka. Ka bu kabwana. Tingandi bu keri saka bu, nsamu ni nsamu nkama keri manga ko yandi bu. Yandi kwe sari. Ka bu kabwana. Bungu, wayisarila mankoka ngo. Mu kumira mina, mwina wa nti wa nsambwari. Batele nti, tumamana. Amba kanza nsamu tumamana na lombo wo, tumamane. Wa mubote tabu we tumamane. Ka wa mubi ku, tumamana. Antambulula mambu, wukoloka mambu aku. Talande, eh? Buna, ntiangu, beto na beno sambila kwa beto kwa lwaza. Ka tata Mampungu mabanza na muzuka sala biabia. Beto na beno sambila beto, hana kabanzila tata Mampungu, ni hana tukala tombela, kuna nsulu. Tata munu Mputu kuna, la source de la création, beto lusambulu kuna tukwela tombela. C'était la pensée et la parole. Et c'est la compréhension. Muchwa. Mfumbi Tiwa. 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 Banlongo, tukwamane. Lolo ni lolo. Tazangula na ngangu, eh? Tazuna na mpeve zeto. Ka mpeve mu zibuka yo. Bana yaki yaki ku mutima. Ntantu bu kasarilaka. Ntantu. Ka kwiza bonga, bu tumo tala kwiza bonga tima muntu. Kabasaka kwizi kaba kasaka meno tawayi. Bo tata, muntu concentré kata ba. Bo kata ba concentré, ntangu kabaka solution mu tima tiotio. Kamba kata zolo kwe yandi, kabaka solution, bungu mu taba solution mbo zi kwenda kwe yandi. Mbo kabonisa. C'est-à-dire kwizi zonga buzengi wo. Nge bo ndombo kumiongesa, fwemesa bu ku fwemesa. Zamana ti fwemena, mu keti kwenda. Kabaka. Allez, yandi nsayi yokele. Wakata turi, hini, ko kutira kuna nzo, dingiri ni nsayi, tala ngwa kumbaka nazo. Mission accomplie. Bungu ni kabaka semine meka, oui. Allez, nge wunakane yandi nsayi, yoka vutu kwiza mbazi, ah, vraiment. Ah, kabota, kapita mazono nga sa tioka manisi, kanto nando kusiwe. Busori ye. Talanda. Mama Zeko. Tata di tamana bu kabaka mi patari, mi mama kaka kwe sansa. Kopo yo kata sa buna. Kani kopo nene nani? Nene nani? Mbo katoma lenga nguria mparala ya beni. Muti mpeve ne muti nsuni. Ah, vraiment. Mbo katoma sa regretter. Ka ku tia ntima nsayi. Kwa mu tata mpe kwa mama. Bu kata mona mama ya. Na mona mwana tinkuti tika mona tia mbwata. Na mata musumbila ntama na kwa tata bakamba mukumu. Na mona mwana tiri iPhone ya wi ya mata ntama na batata bakakwa. Ntati ntete ka sila. Ka bu kwenda mu luzingu lwaku, enda bena moral. Enda be kwaku nge beni, eh? Aka, kamana yasa timbangi ka mu mbangi. Kamana tomesa mpe ni yandi beni. Kana ni mwene mpasi mbuka za bantu. Ngeta. Watu lusunda bima tutala. Watu mazuzi bana bele wo mbichile suno mama se. Ba, bantu na yele bwana muna. Mwe sana yele nzonza tiari tiambaki. Bamama bakula. Ka, mama ka, boni yandi, oh, beto bo bala to kutubongi. Donc, faut to sima ye. Bima bata sumba, ba ko yisi travail zonga tu. Travail. Ka, na daba sile travail. Kisere ni yeni be. Kata sumba bima ngati ka kenda ku muntu wa kopeleke mu yina tati ngari kusha travail pa. Bima kata sumba ngati yandi beni ka travail. Kaka wombe, yandi kutukishira nche meno, musi mama nje. Meno ka banza ka tawo. Donc, meno ko ndo bonga ko puisque na kutika. Meno na kutika na meno vraiment ko. Ambo ke yoke, meno musi mama nje. Tala kwa. Donc, musi nga saba mo. Ba, eka meno kuna, wa kutika. Bungu luzingu lwa nsonte mukanda, na nte kwa nsulu wa kutika. Sami mukanda, mi ke ka mukanda, nyandu kwa mia, eh? Yirikaka, bungu wa kutika. Nsayi tamba ko kata sa kura ya kata kuti. Yaka. Akalo kata mo mama meka lema tia. Mais c'est tout ça. Ole batusikila mavanga mama, bote mu buzengi bata kutusikila. Bele lemisa. Ambe tati boto ka basika kati tibiako. Baka balona la kalo mundele ko. Kama la mukano. Baba noba. Bunsungu batama kutu lombela nsangu tata beto na beno twizire kaka. Nsamu mosi wa wuna tu ni bunsungu. Makwela zololo. Kutikila makwela maku mu bunsungu. Ni ku ba ko nge tata, ni ku ba ko nge mama. Ka bu taba ko. Dinga. Wabaka ngula baka ngula mvutu zakaleno, eh? Wisaneno. A tata mama, eh? Tamana ngana me ka bu taba ko mpe yayana kwa to, ah? Yayana. Peleko tasa ngolo, takatuka mu bitezo bia twena, tala kani mure tika bu baku, nge landa nzila aku, tia na kuloka nge, nge mpe tia wa ku ndoka, tazaba ka bu twenda diatila. Hana bamindele ka balema mutu. Ka beto na beno ka tulinga. Beto na beno tieka timfuna na ti ntete. Ka nkumbu ya tata ku yina nkumbu ka bahene lemvo. Ka beto batutêle ti, tabeno nguria beto kibeni. Tialu mona ka tukwayaka babwingi. Bungu kondo kwa za. Ari tuni zibula ka lusambulu ka bina mpasi ko. Lokela tio lomba ka tulu bilumbu bitatu ka tukota. Lokela tio zibuka ti, zibuka wuna ka luta duka, nge, e bu kabâ, nge, mbo bikwiza. Ambo ka bu kwe bâ. Kwena na nguria luzabu. Ni bu kwe sa babala wa kwe babala. Bubote batoko kulongesa wabâ na luzabu. Hana kalembana na bizi ku bakisa, teka na tima moko bakuyikila. Tima. Kanga kani tima kani wena ku tuntumuki. Ka bantu kwa kwe sikiri. Meta bantu ka basira wo. Tala batata na mama. Ngeta. Bobu twe bisi mamba. Tabeno bisi mamba ba bunsungu, eh? Ngeta. Bokwe dela ka seko kiri kwa samu miami, bote. Ah, bakala me, fina bafina kani mu kanda diandi. Kanga bakanga. Nge ti na tuntumuka ku mamba kuna. Tia badukila kuna babu, tala ngwanga za, tala tata, tala nguri andi. Wuna mukento musi mamba wa mbote. Kati tala ti mbanda wa kusiri mu kukanga nzila za bweso, nsa baka bakento bakaka. Zeri zuka kwa kusiri. Kani ana kata delakana. Pele. Eh? Ni ka bâ tata. Wu mama meno. Ni mo koto zo keke salaire aku, à moitié ta kwe beka passer wo côté mo, wezabi, bese contrôler mama aku. Ka ba kwe se ka baka zoba ra meno. Ambe tata wa Mpungu wa mu sala. Nsamu ka ntambikila ha ntoto, nsi, nge bu ta kwizi wa kanga. A démarrer ko nge beni. Tialu mona nsamu nge beni mpe nkangama mi kwe kanga. Bu kanga yandi, nge beni mpe kangama. Nge nguria kanga ni ku kanga. Eh? Nge nguria kanga ni ku kanga, fwa zaba, fwa zaba, ti wumenzi, vutulu bunda tulu. Wumenzi na, me ta sakana nge, nge ta songela mulemvo. Milemvo mitatu mita ku karila, eh? Nge beni ti kengi fois trois. Bu ta kangana une fois, nge beni fois trois ta ku ti kanga. Retour à l'envoyeur. Reka retour à l'envoyeur. Ka luzaba. Fois trois. Ni bo biyôkela. Retour à l'envoyeur fois trois. Yani une fois kwa kanga fois trois. Tala nda 10 wa mu kangiriki. Nge beni na 30 ti kangila. Tiya. Yani wuka yambululwa 10. Nge mpe 10 kwa bukiri 5 tusala na kufutu nwanina. Ayi. Boto wa kwe bena yaki, yaki. Kafwa na masumu mandi. Ke tiumuki na masumu mandi. Kaka tiumuki nandi mu bungu dia meno. Me kalanda? Ngeta. Nsayi bwe. Kata tala, baka lo wera kanga. Bungu salaire kabaka 1 500 000 ka nayi kwa nge. Ludieti mu mvula mosi zole tatu. Ya yaba nkatulu ku salu. Weka bonso cheminée lumbu tia wuti. Bo bele nzungu bwa. Bo bu lumbu ti cheminée nzungu bwa kata lamba. Bwa nge wele kanga bungu ni bobo. Allez bubu kasiri ka kasa na salaire, kwenda bu tomo kanga. Eh? Nda tomo kanga, bu tomo lozolo. Alors, escroquerie. Disu kutaluka ya. Ka luzolo ko ka escroquerie. On se marie pour le meilleur et pour le pire. Bakala mu Mputu bayôka nata mu kanga ngati leto mu wisana kweno. Ngana muntu ko kanga bakala Mputu. Eh? Eh? Beka kana mbote kwa lutelaka. Gada saka bo mpasi bweri loka tari kese. Zenga sukulu. Ngeta tata. Bu kazaba kutika ni kutika. Bon, beto, ha ntoto nti, tuna bala ba Mampungu diangana. Kâ ha ntoto nti tuna wubwanaka na mbangi ziya. Mbangi za ntoto, za nlangwa, za tiya, na za tembo. Muna kati za mbangi muna, muna na bitini ka bitini ko peleko mpeve na mpeve. Peleko miela na miela mpe mibâka muna. Mu mamba ntieti bobu tubonga ti mbangi kwena mpe bisi mamba. Mu tiya mpe kwena na bisi tiya mpe bie koko. Mu tembo mpe kwena bisimbi mpe bie ko. Mbo ka bwena bwe mfumu, Bo bu bazonzelaka mbangi zozo za ziya, bavulutunana na mumbi ni bisi mamba. Au départ, bu tukwiza mu buku dia tsoneka ba mindele, mu Bibila batêle que non, que au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Ka tata ko ti non que Dieu a créé l'eau. Mais l'eau se mouvait autour d'elle-même. Ni mu têki kimbangi kia mamba ntama kiatuka, kia tiya mpe ntama kwa kiatuka. Mbo ka bwena bwe, bisimbi bia mamba biyindukilaka ku mambi que ku bubote. Kâ mu bio biakaka mpe bitini mpe, mu bisimbi mpe mo kwa be. Ka tumonaka ko, twiziri muntu têla kani me tisimbi tia tiya, mu nziziri kuku, beto mbi yôkele kuna, kâ mu mamba kwa. Ka tamweni ku bisimbi bia tembo, bituntu ku mukini, kani beto mbi yôkele mu tembo, kâ mu mamba kwa. Ngano ni nti bisaka bo, ni beto bantu, énergie zingi tufulusaka, tutambikaka mu mamba, ntia mamba mavuzuka. Mu bungu étude zimosi zakaka zeko natalaka, batêle bubu que non que mamba wena na capacité ya mémoire yayingi. Mamba, lendi sa ma taririla, ka batula mo mukopa, lendi vutu kwe mona image aku. Bon, moi, documentaire ya marque yo natala, c'était un peu, moi, mu zaba, sa kwa mwa éclaircir ya sa mo mamba wo. Donc, mabanza mameni wo matutumukini, mu yula ti, bo ngano nti na nti bisaka bobo, peleko mu bisimbi bio biakaka, bilombo tutakana mu mbi kâ mu mamba kwa bitutakana. Tila leko. Balongo, tukubamane. Matondo, tiyuvu tia mfunu tiena. Bongeno ndonga mamba. Tabonga ndonga mamba mbo tasewa. Mboko, bakubatêle bu, toko ti votona, nanguna timamba, sukula timoko. Sukuri. Kusuna, mayumini. Tia votona ti makala mo ma tiya. Bonga mamba kotesa moko, kotesa mo ndonga mamba mo. Wuri ne bo tieka bo bako. Na kisi kusuni. Tia bonga ti moko mo kotesa moko tiya koko. Ambo tino mbe. Tiya wasakana katu. Ntala no mbuta muntu. Mamba facilement kasaka aborder. Tima ni tima, ambe mazuzi bu nzonzi wa baneto. Bu mutula mu kopa bongele titini tia kopa. Bu ntula mu mbwata bongele ti, yandi, bu mbonga, mboka ni bu kumbaluli. Nsalu wa mubote, nsalu wa mumbi, timbangi, ngebe. Ka tiya, timbangi tiandi tie, nandi, buna bu kabela ni buna kusila buna ko, mvutu kuyeni. Wo ka kwena kweni mvutu, donc bieko, bia sakana na bia lembo sakana. Mbe, beni nena nguri yaku mu nkata, mwana ni nena nguri yandi mu nkata. Ah, nge pe, ah, kusuni. Kati na nena muntu ngana lembolo zaba mu nkata. Buna, wa nge beni wula yukusunu, mieko ma kome tambuli, eh? Ma kwe se lembo ya lembo. En fait, mbuta za facilité yingi bakane za rapproche yingi neto na mamba. Tati tika fusu nsaka, hein? Wo kwa luzaba se nanu kwa ni sakana. Wo lembolo zaba se na kalu sakana. Donc, mamba matikani kwa. E bo be balwenga na babakula. Bo batakamaka na basikamaka, tutaka. Babansoni mamba ka bena na nsaka zo kwa. Bisimbi bio ko mono ka ko muyela, zaba, zaba. Mo kunguna na kuntu bini, nzenzi kuna. Me bakaka mbo katomo kubwana, bungu musalu zo kwani kena. Kuvutulu kutuma mpe biakaka mpe, ka biakaka mpe, ni sakana kwani mpe lukwe sakana. Me kaka lusakana ko. Mu ntangu mo kwa kusongele. Buna ni muzolo têle. Kani mu kingunza kwa. Babingi beko tâ ti, me ngunza yena. Ka kwa ta sikila tingunza mu nsa mavanga. Me ni kutubila mbasu. Ni kutubila mwanza. Ni bo ka ta sikila tingunza. Ka nga mbasu wizulu kwa tia mubuka. Ta lembana ka mu lembana. Tala bu kwa bu twekaka, a kumira mina ta zonzela. Bo na ba na ntama tukwayila kaka. Bo ba na ba ta mora bongela mu bunsungu bwa beni. Bo ba tomora landila mu bunsungu bwa beni. Na ba nwanisaka ro, ba na be babingi. Ba nwanisaka. Amina wo kwa tu. Bu sa bunsungu, sa miendele mpe mu bunsungu. Mu kwenda mabanza, mu kwenda bidimbu. Bu kwa bu tweka wu kata mana barula bilokela bi mu kumira mina. Bubi, nguria baluka mpe bi baluka, nguria ba mpe bo ba. Kani bu mpasi ka ziyokele ni mpata tuka sala, tasaka bilokela bikotasaka mipata. Bu tulombe mu mukuna bampuka. Bwa bubote kwa bubaka mpasi mu sala, ka bubika bubaka mpasi. Wo tâ ti sika me musi mamba wena, muni kanga. Tia mutêla ti kende kasakumuna. Mu kanga mu kakanga. Bwa ti na musakumuna, samu miani miamiansoni mie beni yaki, yaki. Ntama kalemba. Mbo yandi kwa, mbo muyandi beni kwa. Luzingu lwa nti ka tukotela tomesa ko. Beta landa? Miamiansoni ko, muntu égale yandi beni. Ambe mbo kwenda ku mamba, bisima mamba ni saka bwe. Nge mpe watakamana mpe yirikiri bwabu, nge ni tuka yinaka. Ka mvutu yibawukila yibote ku wenge. Bisimbi bia tiya. Ambe batu mona mpe kotele ku tiya mpe kani mona kani buma ko. Bungu luwawanu nanda bisimbi bia tiya. Ni batemu, ni bati ntoto. Bia nkama kulu. Bantu be koko ame mpasi ka ziyokele, me ntoto ni ko yula, ntoto ni sala. Wuta kuna bima nguria dioka bita, yuka watikana mpata miamingi, bungu ntoto wa kutambula. Nasala ki, fa. Kaba kabe kuna kasaka investir kabwe, mu baka ndandu asiki, pia bu kaba na luwawanu na ntoto, na bisimbi ntoto. Donc, luwawanu lwa ntete ntete, e luwawanu bu tasila. Bwana muntu wele sa signer pacte, nga tika ba millionnaire. Ame mbo mpe na million. Siri sacrifier bantu, bungu bu dingiri. Kani meni sa sacrifier bantu, ko me mayela kwani zangula. Bu fwanka wo mpe, million mbo kwe ba mpe millionnaire, bungu mbo tomo sala wa ku moma, kirika, talo za kwa sa en exergue. Buna, ntiangu, miamiansoni beto kibeni kwa. Tamana baka mu luzolo, mu kiwisa, mu kintwari, nunga kweto tu, nunga. Ni hano te vutu kasa nzonzi mona ku manima. Beto beni tuko tukange ki nzila. Bonso nuna ta bunda tulu. Mene bu nzie bobo. Ame musi mamba yino, bu ni sebo. Bon, yandi wo kata sila mo kanda na ka muna musi mamba ko na ngangu. Bon, yandi wo kata dila ko biba biandi. Bo ko biba bizebi ti mukento wo, musiri bo. Yandi wo tisimbi ti nani mpe ka nkaka ni kana wuna mpe ngangu zozo nani mu mamba. Ni bo beka bela ko. Nta wo kubweta ngongolo, laka. Tata tu bingula nge mpe talisa ti mpasi ko moni bingulaka, kuna ni tigane kwa bobo. Intervention wo kata lomba, nge mpe, mbo kwiza intervention. Kani nsaka zi kata beto na beno. Eka bu ngangu za kinsuni bu lendele, mvita zitulaka za lumbu tia wutekaka. C'est que ngangu zeko, zikwizaka, zikutu bakisaka. Ntandu bantu be muna bi, tini bina tia tunungaka. Weka landa. Bawu basimbila, nge mpe tia nasimbila wuma. Yandi wo kati sika me musi mamba. Yika ko na samu ko. Mene ndunzi a bumpungu nzeka bingula, bani na wakabaka. Talomba tisimbi tio tiyokele ngangu, eh? Tie ku mamba tiyokele ngangu titumaka. Boko yandi wo kavutu kutuna ti mene ni tingandi. Kambo kaba mbarula mu ntsobo. Enka sukulu. Echa. Ngeta. Diambu dimosi tata dita kwa kungani mpasi. Bobu tuta kala mu tikulu tieto. Mikisi mia kala, bia bonso ni beto kala. Bantu babingi beka bakwe yendeke, basarilaka mu tintete, mu tintete, tuka mu makanda, tuka mu kala. Mbo ka tata ngana, hana, mikisi mo mi mikala. Ka bavutu bâ kwawu, bu ntete bwawu, tuta zonza bakaka mbo bata vutu kwe tini, a kani, bu sambila kwa tika ko, musamu mikisi mio mio, a kani. Bo mikisi mo mi vutu kala. Ni mu kuvutu bawu, ka bavutu baka ngolo ko, zi batoma vutu kwe sietele bantu. Mwatu biole tata nta yula biuvu biole. Tiakaka, ambo nguri ya tata Bitsua ya tuzeyi. Ambo ka ngano tata na tata Kimbangu, mama na tata Kimbangu, ngano tulenda tazaba kwa. Tata tusila. Balongo tukomane. Nsamu ntela, miani landaka, kani vuna ntoma landaka. Mu mama na mvutu ndende kuwana, wa kwa ndende wa wuma. Bungu me bena kana bwabana na mio. Ka ngano wa kuntela, wo ngolo butiele kaka zebi. Wo ti yandi mpe. Tela wa mutele. Tela kwa ba mutele, a mutele ka tu mutele. Bakaka, nguri ya tata Kimbangu. Mama Kinzembo ba mutata. Mama Kinzembo. Mama Kinzema, ni nguri andi bataka, ni nguri andi. Tata andi, yeka, mana tomo twalanda, buku dia momo, eh? Nde batsoneka. Yandi tata kazabakana. Tata kole nguri, koye, yazabakana. Même waka wuvutulu kwe pata mu télévision ko, mu réseaux sociaux. Tata Kimbangu kasa buta ko. Bo bala ba ngwandi nkazi kwa bidi. Façon bo tsaka ti ngwa nkazi lukata sabu na fwa, mwana nkazi bongele yinga ni tata. Yinga ni tata. Na mu kibonga mukento na bala ngati ke santi, bakaka ni bo batela. Effectivement, bu taba, musimu, bantu bakwe sa témoignage mpila yawu. Ba chef coutumier bazungula. Donc, débat ya ba. Kaka ti nguria bala bandi, kani kabi ka nguria bala bandi ko, bala ba ngwandi nkazi kwa héritage kwa kabonga ya mukento na bala. Bon, mina wa butieleka, mina ntiani muna mena ngana, mina mvula betala muna ba. Mu yo yi bata mu lumputu vie privée kwa yi. Nguria musamu yiza nandi ndombi bo yi kulukila, meni mina ndi kumulandila. Nga baka buta, kani mo buta, kasa kani busa, meni mvula melanda ka. Bungu fundikila kuna, bo malere kwa yi. Nguria musamu keti landa ntamana bo sa wa, sisa, ntangu yokele ni me yandi kwa kwe, disikiti. Ni kuba ti ku mfuma Matsoua. Samba mfuma Matsoua, tapari kwa we. Nguria tata na mfuma Matsoua, kutu dinga dio kampe, mpasi nta bo mpe, zibwa. Bungu tomo tala, samba mfuma Matsoua, diambu ti badinga badelakasana kuneke. Bu tomo tala samba mfuma Matsoua, bonso batelaka mu Yezu. Samba mfuma Matsoua, bu tomo tala, bu tuwilaka, bonso batelaka mu Yezu. Nguria tata, kadi zabakana ko, nguria zimirina kadi zabakana tata ko. Bu tomo tala. Bungu mu kufwiri kaba. Tapari kwa dio. Kanga ni beto ni mene tulanda. Kani, kamina ko. Bo tusa Kongo dia vumbuka dia kuluka na dia toma, timbangi tio ti kayiza natio. Ni hana twena. Mboko, mikisi, mama, bo bazonzela Mpungu Mvwaza, eh? Muwoto. Muwoto ka wabâ ko ti, na kanga mfumu yo ngati kalembo ko nkatula, haha nzila. Na wota bakala dodo, na wota mukento, ka bia bela bo. Ngata beri sweka ka buna buri ba miyari. Bampala bakwizi bonga, wusidi ba esclave bakwizi bonga. Hana katere ba, boti bakuri ti, ni katere beto bata kwiza. Bawu, babongele nganga za nguria balombele, nganga zi batêle, mbele mpeve batêle, endeno, ha mwelo hata. Hein? Wo batikilaka hata. Wa bakotelaka hata. Bakabonga tinsu na biba bantu bakota, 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 bakota. Ba bakwiza hata ka bavutu dia mona ko. Bazimbakase hata diawu. Ni bo peleko kwiza muna sanga wa bata mona. Peleko bata tuzaba nzila yi ba kwenda ko. Muwoto ni bo wabâ. Sabu ta kati Mpungu Mvwaza. Mpungu Tulendo na Mpungu Mvwaza. Bumpungu bwa Tulendo ni butingi bia bibote. Ka bibalukiri mabina mpaka mabwire, bumpungu busotokele. Bavwezi. Bavwezi bo. Bavwezi bo. Kaka bata bakelela menga. Luswaswani lwe. Bazimbakase makumu, ni bo beri saka. Ngati mpasi za lembo kota kati diawu. Bazimbakase trace. Ka beto bu sakana ta tika bia sakana. Kuna ku bia batikila ka bira bia tsamuna menga. Ntiangu, nguria babeni, ka bira tsamunaka menga. Nguria mfumu kanda, muntu wamana fwa mu kanda diandi, défaite yiri baka. Nguria mfumu kanda, muntu wufwi mu kanda diandi défaite yiri. Bwana ka yanda bo mbwiri bambakiri tsama nima. Ka bena bana nsayi, tuntumuka bele tuntumuka. Ka bwabu ni yandi ta yokesa bantu mu kanda. Ngati kabaka mipa. Nsamu someso. Nsangu bata kasa, bi bata kasa, ka bi biaku bia makela, bia timfunana bia tintiete, bina bia bunsungu bata dinga ba karisa. Nsangu beto na beno ta, beto tala, ma nteta yumisa mu munwa. Ta lulongela bana bunsungu na kimuta luwawanu. Ngati ngangu zo bu zi kwiza, la lomo za sietula ku bubi, zebi kwa kubote. Bungu ta sietula ku bubi, kondo kwa malongi mana ma nguria mabeni, bakata mona mvukulu ka yandi kata mona, katunana kwandi kayokesa bantu, me mpasi mena bamfumu, mpasi mena bana mipata. Ka bayinzala keti, mo ni mpata mi kwe mabaka, banketi dila mpata meni, tuketi dila na, tuketi ma dila ni bawu. Na mana kubatekisa, ni bu nzeka sala, bwana, mbo katala meka kana bimvwama, na mipata ngana boni kwa, aka ni meka bako. Bo twe na bantu, bakanta batatu timvwama tia bantu, ti yokele, na timvwama tia mipata, bantu salu, bakani bo bazonzela. Kaba kaka bantu ka bena nandi ki salu ko, nani mpasi mpata miandi, mpasi yandi kwandi. Buna beto malongi ni mo meneto, Bunzonzi ni bobo neto, lusansu lu ta dinga ta zangula. Bikisi wakala, bungu wuta kota timbangi, mbi yo ta sala nge beni vutulu ku tarila, mio ta dinga miakala. Ka muntu aku kukutalamana, o ke kakubula tizongo, ka bio biako lusansu ta dinga, ke kakubula tizongo ngati ngandi kafwa, ka bio biako ta dinga biakala. Ka bio bene ti bu ta banza mu bubi nge beni mbi ku kariri, ka yitula ko muntu wuna ko, beto ni beto ta dinga biakala. Ngati bantu baba na bunsungu. Ani zono basa me beni moni, timuka, kengi nitu. Bikala ntisa buku. Bimonekele. Mfushele. Timbangi tia kanda tia mpenza ka trani bowe. Kaka De Gaulle baka bindakana kuna, kusikina ngolo kwaku. Bakaka basiri basi. Lunungu bu lubele Hitler kuna mabengele. Mu kata nukuta nti ngangu zi kuna ku Kongo zi tuki. Mu nkesi zo bwana mu kutuvumbisa yandi pene ka kuba mabengele yandi. Katuwaka ti mbo bayiza kwaku, bazalama, ka bamonaka ni tima ko, sangi na sangi. Bazungana, bazungana, basidi na musamu na Kongo. Beleka, bana, igawo, muntu, songolo mfumu ti, mu bumpungu ka mu mambi ako. Yasser Arafat ka zungana kwaku, mu gino bero, atukamanisa. Yangu ka bateko kabakila kela. Yasser Arafat. Angu ka bateke kabakila kela. Mpeve ka wena na kubuka kuna. Wakaka wabakaka mundele mosi wayiza kaka kela mpaka biruko yeke mu gino mere mu ntangu ka mu mbandu ka yitwe be. Mboka ye vutusa ngonda zole kwa tadana. Wa. Ngonda zole ka ye vutusa. Reye kwa za kumpisa za kumbaka. Tata, ti beto kingunza sakana tata, sakana mpandu ka tadi kata songa tilumbulu kani tata na mama bu katele, ka bunsungu bu tatomana. C'est-à-dire, wo ta kwiza na mambi, mambi mana kama, tula kama nunga. Nguria musamu ni wawu. Bubote banunga, bena mavanga mabote na mbanza mabote banunga. Ka bena mavanga mabi ka banunga andi, bapatakana. Mate mukanda mvula. Abe ta banza, ta zo mama, ta zani sibi. Abe tena beno nkondi zina tuwa. Sa te bu ta seno mayela, bu tata tuka ba inspecteur beto ba, ta seno mayela. Ka tata tuka ba juge partie, bu tuka ba juge, tata tuka ba procureur. Musibu wa lufungulu, wuyirikiri mbi aku fungula yaku, mbi aku nge beni. Bu tunana, mbi yo yisiri. Tima tio ti ta nimbina bantu, nge beni tivutu, kala nimba, nge beni nimbuka natio. Kola zaba ta mayela wa yomboka, nzengolo za yandi beni koka zi, koka tala mu AVC mwendo kwenda. Nkasukulu. Eta. Nga yeko dia kumbuta mu. Balongo tukubamane. Eta. Eka tuta mabanza. Ntangu mpe ni mu diata yena. Buna bwabu ni mu tatamana kilokela kieto. Buna tilokela tisetokele. Kokele ha ntoto se mamu, tata longi se mamu. Twenzeno. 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 Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Twenzeno, oh, twenzeno. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno. Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, oh, twenzeno. Batata na bamama, ni yo batambula. Twenzeno, twenzeno. Bakesa ye bakenge, ni yo batambula. Twenzeno, twenzeno. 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 Twenzeno, lulendo tata, Twenzeno, twenzeno. Lelo lulendo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Bukongo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. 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 Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno. Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno. Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Tulombele bo tusukisi ngeta. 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 Kasukulu. Etia. Tukundiri. Tutondele. Tubongele bibuka batata. Mfumu beto wa longo wenina mu nza. Kala wa longo, si wafimuswa. Wa longo, wa longo, wa longo. Kala wa longo, si wafimuswa. Wa longo, wa longo, wa longo. Kala wa longo, si wafimuswa. Oh, me bankanikini, bankanikini. Musi mura Kongo bankanikini e, kwe Mfumu Kimbangu wankanikini e, kisambila diaka kinzenza ko. Bankanikini, bankanikini. Musi mura Kongo bankanikini e, kwe Mfumu Kimbangu wankanikini e, kisambila diaka kinzenza ko. Mu ntangu yayo kana sambiri, mabundu ma nzenza maminele. Kwa Mfumu Kimbangu wankanikini e, kisambila diaka kinzenza ko. Oh, bankanikini, bankanikini. Musi mura Kongo bankanikini e, kwa Mfumu Kimbangu wankanikini e, kisambila diaka kinzenza ko. Lubika mabundu ma mindele, lukota mabundu ma nsilulu. Kwa Mfumu Kimbangu wankanikini e, kisambila diaka kinzenza ko. Bankanikini, bankanikini. Musi mura Kongo bankanikini e, kwa Mfumu Kimbangu wankanikini e, kisambila diaka kinzenza ko. Bankanikini, bankanikini. Musi mura Kongo wankanikini e, kwa Mfumu Kimbangu wankanikini e, kisambila diaka kinzenza ko. Balongo nke. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tuzakale batata na bamama. Yeka batata na bamama tuta ma banza mpe ntangu mpe ni mu mwendo yena. Buna bwabu tuta ma banza ni ku mansuka tweka. Ntete mu hana zu ku bansweki ngati kwe tata vo mama, siri na zu mu bitini biyôkele, ngati nsangu zeko buna batata bamama, zo zitariri kintwari, zo zenzi a kani, ha mu ngenga kwe, buna bu tumanisa, mpesane, mu kuzisonga, bonso wazakala mfumu. A kani, kwe beto, beto mpe, ni wo kwa tubâ, luzisonga buna batata bamama tusileno lemvo. Tutondele. Matondo mamingi, wawirikila pini nsangu buna bu tuhana mbembo ku bansweki. Bu kutusasumuna mu ma bakubikiri ha kati dieto mu lumingu lwa wulu peleko mita ma kwiza ku mantwala buna batata bamama tusileno. Tutondele. Dibundu dia balongo nke! Nkembo. Dibundu dia balongo nke! Nkembo. Dibundu ti! Tiya. Matondo, nsangu kwa beto, ninga kuna bandu tutoki songa kaka. Buna ni mu nungisa bitini nsangu kati dieto. Batata na bamama, bo batabele mazono ntabanza bu tubambuka. Tuzimakane wo ko ti mama kati dieto wafwiriri nandi mama ya mumbuta musi Tibamba. Mama Niere wakatukiri nguri ya kumubuta. Tatêle nti mazono kwe yimbila, kwe tinisa ngwala. Batabakiri lenda na ngunda, tasimba kuna batalendela musila. Matondo mamingi. Kâ bo bu tuwaka mbila za mpila ya wuyo, basarilakeno ngolo, ni yiba nzila, talaka ya mfunu aku, honda yo, mu kwe tinisa mpangi'aku. Mpamba ko, lumbu ti ngwala, mbazi, wulenda bâ nge. Ka me sibila ko, kâ kutê bantu ka mi kondo ko, mi fwana ntangu mi tulaka. Tuba temo nina taka, temo tasakeno bunsungu bo ti, tini ya ntangu yo bifwini. Tatêle mpe nti cotisation. Mfumu wasongele ti, dernier jour mazono yabele, ngwa bansoni. Biti bitêle cotisation. Kâ, kono wubele. Tutondele mfumu. Tulu bo bosi bavutulu lalula, kia mpika, bitêle. Buna lumbu ti, bo baneti, mulemvo ni sinu hana. Mipata mpe wuna mukuyu yandi, tapele kwaku. Tati bawukiri, saki hana, katwa mu mamba. Sa bitatu ni tia ma nsuka. Bu kubwila, bantu bako, batulu babana ne mbangi be wawa. Nga watala mukaye kuna ku moko, bu tukwiza, tala yimbila ni yimbila, tala moka ni moka, bako tuzi kari. Ni bu nyonga bari sumuka. Buna buteke soni mbala mosi, bubu, nzembolo, za tubwiri musamu wawa. Ni bwa bo peleko ni bwa wa bo. Taseno nzeki. Taseno luzolo. 2000 francs, nkama ya. Bo batwe mbangi za mu Amicale. Bo batwe na mbangi za mu dibundu. Kuntika lungu lungu nandi. Luzolo lwaku. Kasa mbi kusaka mpe muntu wena bunsungu. Kwa beto babansoni mu dibundu mu tarisa ngwala. Wo walendele bwana mes condoléances, eh? Tindisa ngwala. Kuna wo wabakiri, tala mafunda ma ya mpe, tala makumi mpe, tala kansoni wulendela, nungisa matondo mamingi. Kâ kwa Amicale nkama ya, mu timbangi tia Amicale. 2000 francs. Kondo ka zikondo manga zi mangi. Bu zikondo, ntangu ya nge, bele sungamana mu mukanda. A nge bu wasiri mu ntangu yine. Nge mpe ba, heni nzembo. Buna, ni bwawu bo, tata na bamama, nsangu ha kati dieto. Bitini, bilumbu bieka. Babingi mfumu kakweyi, babingi biro kakweyi. E bu batêle nti, mio kwa meti, mikayulu peleko, vocation ya muna muntu muntu, eh? E tala kidieke mvutu, e tala lusalusu, e tala banga masikulu, e tala ntete kimokisi. Boka, makabu boka mamansoni, tatsumikisa nkumbu. Misibu. Mama yo yeti wabuta. Luvena lo, wabuta ma zimbana mwina tsema, luvena lo mu sonekesa nkumbu mu liste ya misibu. Babingi tuta kwa yaka, nate bwabu, ka tuta bwana bantu. Nate bwabu, nkumbu ka zita kota ko. Batêle ti, twanene, bisalu wutama tomba. Ka bisalu ka tamonika ko. Ka bo babawe, mbo ka bakalaka, mboko mpe, mbo tuvutu baka butindi, mpe bakoma zonzele ti, bantu basola, bantu basola. Zuroro ya ti bakanta bani mbokena. Mulemvo, kasibila mbi ko ka, timbangi tia kututuku, landa mama. Liste ya zibuka, liste ya zibuka tuka, kantia lumbu tio. Ngonda be yifuna bena zole. Toko musina na. Lumbu ti peni ya yena. Tutsonekeseno nkumbu. Ah, ntete kimokise. Za tsonekesa. Ah, kizeka mvute. Za tsonekesa. Ah, kabura lusaluswe. Za tsonekesa. Ah, muyimbise. Za tsonekesa. Ah, banga masikule, basika ngoma, basikaka ntiba, basikaka mpungi, basikaka babambu, biaka bia biti ni bitusikaka. Za tsonekesa nkumbu. Ah, me mpe nalandiri mpe me, batembe bana weyi ka me nalandiri. Toko tsonekesa nkumbu. Mfumu kazaka kututwarisila, milimo bikwiza. Tanti mayindu namo. Ah, mena kitsonekesa nkumbu, mbungula batemo mbuta manu, ka nalandiri, ka bwana weye. Tsonekesa nkumbu, muntu ala mfumu tutwasa kutusila. Mpe kwa kutu, twarisi. Liste za zibuka. Na bubu tweka mpe ya zibuka. Bu tumanisa, tuzina tatsonekesa nkumbu. Tusi tukari, tusi insiste, ete mu lumputu. On insiste. Mboko buta wa zulu ne ti bantu basolaka, mboko buna buta bandakasa. Kre, kani bari sumu ko. Dio kari sari sumu. Nzengolo bunu ngula zazi kako. Matondo. Tia mwari, tia mizole mu ngonda. Muna ngonda, tiloka tibaka tia makesa. Samedi ta makwiza, deuxième samedi ya bamakesa. Bamakesa mpe. Beto bamakesa mpe. Na bankenge. E bu batêla wo. Kuta kuvutu zolo ko. Peleko. Kuta kuvutu lenda ko. Songa zo. Ti katukiri kwaku. Ka yena ko tulevu tufwemisa ti bantu. Bungu ti, kwa ka bonso kambakana. Ti matasa, ta sungula position ko. Ta kuzolo wasala ko, ka wo kwa beta ba. Babaka ta tina ka ngati katuka nti, baba nkaturi. Baba kuntire. Songa zo. Tala mukala betu ka mukala. Kuta kuvutu zolo ko mu ba muti kesa, peleko muti nkenge, songa zo. Bakukatula. Wukila ntia bakukatula mboko we nzonzi bantu mu bubi. Sala sala mutulu sala ko baka kwa ngenga. Kwandi kambakana. Mu chorale pe ni diari mosi. Mu chorale ba songa zo, peleko tatamana mbo bo kwendela ka bilokele. Kusala ko baka ngenga. Ka yena ko ti, mu chorale wena, ka kutumamana kako. Ntangu yifwana ya bilokela peleko fête ni kinzi, wakwizi, paparela wakwizi moneka. Mbo kusa ngenga, mbo ka mbo bwa kaka. Keba. Ka miangu ko ka, mu kunda ka misamu. Tala mulemvo. Mulemvo wa wingi. Ni lutu nyona ku biro beto, bu teti mpemba ka tuna, manti mu nganda vula kala, makala maluka. Ngeta. Salu tamburi, salu la tio mu luzolo. Ka yena ko ti mbo kutu vinza kasi, kutu kalangane, bisoko tio turule, fimba ku bongo yo mukutana. Ni wo ka miangu ko ka mukwe, bamburi na papu muni, levo tata mama. Beto samu mpe, mu mpasi kwa beto na mpe. Bo belo sa nkono, beto be, ukekolo bakena. Buna muntu na mwelandi. Beto ku biro be mambu tukariri kweto. Buna ni hawu ko, mulemvo, tala mu nzonzi mabula bwele. Muntu muvutu, bata mu beta sete. Mu kitini tia mututu. Matondo mamingi, mu ngwilu ya mbote, tata na mama. Tika matondo. Bakututwasa lumingu lwa wulu, ni batata, tala nge beni, tala nge beni. Sambu ku batata, mbo tina kwa tata, ntete ya ntete, tata, ntete ya ntete ibaka. Matondo tata. Ebele kwa bo buta kwila. Matondo. Sambu ku bamama, mbo tina kwa mama nganga. Buna, tuyeni, nsibu, kwa mama Milandu mia Nkumbu. Nsibu Kongo, kwa mama Milandu mia Nkumbu. Lusalusu, bakutu buka sarisa lumingu lwa wulu, ni batata Kimbembe, bamama Onka, na bamama Mayembo. Ni bawu be kukabula lusalusu mu lumingu lwa wulu. Buna tata na mama, bu kufi zo ni nsangu diambu tababala, buna ni mu kwe yiki mwe nkono, tuseno muletu. Tutondele. Ni wasala zanza mu fioti fioti kwa kasadila dio. Wuna kamanisa dio wavutula matondo kwe tata Mampungu. Yaye matondo ntondele, yaye matondo ntondele. Matondo kwa babi batutondele, matondo kwa babi batutondele. Yaye matondo ntondele, yaye matondo ntondele. Matondo kwa batata tutondele, matondo kwe bamama tutondele. Yaye matondo ntondele, yaye matondo ntondele. Tadie kwa nge muntu yindula, tadie kwa nge muntu yindule. Yaye matondo ntondele, yaye matondo ntondele. Yaye matondo ntondele, yaye matondo ntondele. Yaye matondo ntondele, yaye matondo ntondele. Ngeta, tusambiri. Tondele. Tata Mampungu Tulendo, kwe mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. E matondo tuta ma vutula mu bungu, mu mpena bonso bu tusongele ku basikile tilokela. Mu mamo mayokele ha kati dieto ku bunzonzi, mu bitini ka bitini, biyila miyokele ha kati dieto, mia tumbakule ni tutondolo bakule. Buna yayi ni ntangu yifweni, Tata yavutuka mu bifulu bi tusisiri tuka misuka, basisiri bio tuka kia bele mazono. Wuni vutuka tuka vutuka. Bakota makumbi, badiata ntoto. Peleko bu tiena tia nsambwadi batele tia lumingu. Miamingi mi kututalaka, bakaka mu mbundani za makanda. Buna Tata beleke nge watekela mantwala. Muna mwamonsono Tata mu tukwe yele, mu tukwe yokele nge watekela mantwala. Nsamina nge, mu kwe wanguri bio bia ntantu, bia ntantu a nza. Mu kutukela na mu kutulendesa, bilumbu bisiri ku mantwala ngati bika vutu kondana. Beto tubakiri mpena mbo badombo baka mpena bwabonsono, foko tusiri, mu tieleka bufwanane, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, bu tulombele bo tusukisi. Ngeta. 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 E nkasukulu. Ngeta. Tukundiri. Tondele. Ebu. Ya. Beto tumokene bufweni, uni mwendo. Bato matondo kena mwana na nsambu zena. Tukala. Beto tumokene bufweni, uni mwendo, saleno. Beto tumokene bufweni, uni mwendo, saleno. Beto tumokene bufweni, uni mwendo, saleno.